Kuanpupa melin hi thei lo, a khang a khang ah tuang hong tung, tuni Sian in zing vaihawmna hi. Ni gel mu bang kingai thei a, ni gel tui bang luang khawm nangin, Sian in zing vaihawmna hi. Aw, mai ni thema et cim thei lo, vang kingaihna sial bangin liang lua e. Sian in ham bang hong huai hel a, Zo leitang bang khan sawt e. Von deih zatang tawi in khan kum sawt e. Sak le khang, nisuah nitum le leilu leitaw a thuphate, Sian in siang sung zing vai hong hawm hen. Khan kivei tum bang huai dongin, khut khat tawi khe khat khai bangin, lo bang kulma ciang suan khawm hen. Aw, mai ni thema et cim thei lo, vang kingaihna sial bangin liang lua e. Sian in ham bang hong huai hel a, Zo leitang bang khan sawt e. Von deih zatang tawi in khan kum sawt e. Sak le khang, nisuah nitum le leilu leitaw a thuphate, Sian in siang sung zing vai hong hawm hen. Khan kivei tum bang huai dongin, khut khat tawi khe khat khai bangin, lo bang tulma ciang suan khawm hen. Aw, mai ni thema et cim thei lo, vang kingaihna sial bangin liang lua e. Sian in ham bang hong huai hel a, Zo leitang bang khan sawt e. Von deih zatang tawi in khan kum sawt e. Aw, mai mi thema et cim thei lo, vang kingaihna sial bangin liang lua e. Sian in ham bang hong huai hel a, Zo leitang bang khan sawt e. Von deih zatang tawi in khan kum sawt e. Sian in ham bang hong huai hel a, Zo leitang bang khan sawt e. Von deih zatang tawi in khan kum sawt e. Hi bel Tedim ah ka puak dih uh ei. Mo lop na dih, inntek behlap na dih hi ei. Khat tang sawm bang ka hei a, ba leng ui ka om lai-in, ka siangva bang hong lengin, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin, lunglenga ka om lai-in, itna damtui hong luanin, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi nong pia in. Tun le zua in khen kei hen, zin le sian in khen kei hen, kalsim thu in khen kei hen, lungtuak a tong kiciamsa hi. Nang lo in a dang om kei, ka lametna in nang na hi. Oh, sun le zan a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo in hi thei nawn keng, ka lungmuanna in nang na hi. Maw, ka nuntak lai sung teng hang koi ding ci bang kong tel. Simlei meipi zing nuai-ah haksat nopna thuak khawm ding. Lunghiang lungneu kei in tawh itna in kua long zosak ding. Nang lo in a dang om kei, ka lametna in nang na hi. Maw, sun le zan a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo in hi thei nawn keng, ka lungmuanna in nang na hi. Maw, ka nuntak lai sung teng hang koi ding ci bang kong tel. Khat tang sawl bang ka hei a, ba leng ui ka om lai-in, ka siangva bang hong lengin, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin, lunglenga ka om lai-in, itna damtui hong luanin, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna Hih pen inntekte gawh letmat 21, 220,000 a kipia hi. Hih pen US a om Pa Pau Thang Lian Pau ten kuan in ah a lupna hi in ah letmat 20. A man lel na tel kei khong ing ei. Hih pen Mungtawngte gawh pen hi ei. Hi ei, Pu Mang in zong a kal talai lak sen pi tuam ei. Lawng pan hong haza. Tong beng tuang kha lo. Hang hang tuak hi pan hang hi ba tuma. Veo. A lungkim pha lo hi. Te na u Thangte, Cingboih na na limet mahmah dih aw. Na mopawi dih uh, zing ciang a mopawi dih a hih kholkhol ta hi ei. A min zaisak ei. Hia Kawl panin ah na u Ngaihte, na u Khaite, na u Nute zong tung ta uh, na pa khang zong kule na pa hiam aw. A om lua hi lo. Ci hi ei, i na u Sum Zi hi ei, tunai a mo, tuna hon seppih ziau dei ei. Lai ta zong luan ci, mang zong hong mu hi ei. Ani pi. Ong tung hok pian, kikai hok. Hong lol ko pu cia. Nu ngai nu na tam ko le lan na si se le. Nuam ne nu siam le lom na. Di wo dan ki len di ne le nu. Nu, nu mo, nu mo, nu che. A suak ciang bel mah maw. Inntek ten gamdang a na khakkhak in huhna khong na ngah a maw le. Midang inn khat a koi ni na cia maw le. Zai lua. Amau tu ka sa pai za deuh maw. Kei tutna lo hong tui zaw ve. Sia Mang sung pe paw mahmah. Ni i hoih pen. Nai lam khong zai sa lo. Hong hak ngam mahmah lo. Hong hak ngam mahmah lo. Hong kap lo. Mang nei. Hong pai e. Mo ken dia kigo hi ei hi. Hih lamah pen tua gawhgawh san uh pen a kuan lamte nung puak uh vok hi ei. Kote in niza itna tawh kem tawntung Topa Pasian, a beisa hunte ah Topa geelna tampi tak ka neih khit uh ciangin ah tuni ni min ni siangtho dingin ah Topa nangma kiangah kong ko mah bangin ah Topa Pasian aw, tuni zingsang hih lai munah khangnote nuta teng bangkua sungah Topa hih bangin ah ka tate ka naute uh tungtawna nangmah in ah leitungah a piang masate tunga thupha na piak ahi pung unla, zai unla, ta nei unla, tu nei unla, leitung dim un na cih thu om mah bangin ah tuni in ah a naute uh ki-itna tungtawn in ah Topa, ko a kuan lamte ahi zongin, inntekte ahi zongin Topa i theih bang teng tuni in ah ka ngeina uh ahi Tedim Zomi, ka ngeina uh ko Zomite kitenna ah Topa limci taka a bawl ding ka ngaihsutnate uh nangman tangtungsak in ah, tu-in Topa Pasian a lem thei dingin hunte bang kipan kik thei dingin ah nangman thupha nong piak man nuamin na min kon phat uh hi. Pa Pasian, hih hun sungah tu laitaka ko a kuan lamte ka hi uh zongin a kuamah tekin ah Topa nangma nong piaksa niangtuite dawn dingin ka kisak laitak mah un zong nangman thupha hong piaksak inla, hih niangtuite tuisik pana hong piang ahih mah bang Topa nangmah in ah thupha hong piaksak a, ka nek ka dawnna uh ah zong taksa dingin ah itna pana hong luang kha ahih mah bangin itna takpi mah in nei in tuni in ah a lang a langah thugente ahi zongin a om khongte ka hi uh zong, thungaite bek ka hi uh zong Topa tute tungah nangma kiang pana hong pai itna tungtawna nasem ding ka hih mah bang un ah A gente zong Topa hoihtakin nangmah mah in lampi a genkhia hlawmkhia om loin ah tuni itna niangthuite Topa dawnkhawm ding ka hih manin ah na khempeuh nangmah mah in ah vai na hawmpih a, ko guak hon dingtangsak loin ah nangmah mah in dinpih a, thu khempeuh siangtho le limci tak le Topa ka ta ka naute uh ki-itna tungtawna ka sepna uh nangma minthanna non suahsak ding ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ai leng vai. Niangtui mah hawp kawmkawm nin thu. I thei a, i thei tak kei zong na tawm ken non pulak masa ning in ah. Tuni tua hi ciangin ah a gen teuhteuh ciang en pahpah le lang in ah. Innte lam pan a gen le zong amah a deih bangbang gen le hen. Amah mah in zong. Mihing khat in ah i suahkhak pan i sih kikal sungah nuam i sak ni penpen hi in ah. Neu lai i suah tungin la en thei. Kuamah thei om kho piak hang. Ciangin zi peuh i neih dia, pasal peuh i neih di. Tuni bel i nop ni pen hi. I sih leuleu zong ciangin ah mi zong na nuampih piak ei zong a nuam lo om thei vak hang. Tua ahih manin ah khan khat sungah hun thum i neihna tuni i lungdam pen ni hi ci-in ah. Kuamah sek i siate na leng in gengen i bila a gingging lai hi. Tumah bang tuni pen zong nui lingling zel mai di, zong kimel theih bawl di na. Tang zong lawmte baw ka ci hanga kei a do zo lo hong suak phot in ah bang vai zong na i theih bangbang na kamta va hang na. Hun hong kuan lam pana Saizang, Tecin Saizang, bel i pianna i pute khua. A mi mahmah in bel tulai san la hong suak hang ing, hong sap piak hang ing, a hiang i ten masakna mi khempeuh Tedim a kici, ei Zotung mi khempeuh bang i tamzaw Cimnuai a piang hi a ci hi na, a Cimnuai a leinuai pana hong piang a tua suak kha i sap kei a, tulai tun masakna i mah hang na. Hun i veve ai ta zong na hi a, i sanggam pa na. Hua lam a hong pai teng hi tu hi, hi tu hi ci khawng khat in ah hon hi un la, hon pulak demdam ci len la. A ci peuhpeuh, a hiam a vek a ding dia tu pan a, a ci masaksak tu sak tu di hiam a. A Saizang khua peuhmah zong a peuhmah ding ngai ngai peuh dia zia le zia tu nuam ci. Te den te kawk kik sak nan sang tu van sang tu tak ei phial zong na. Aw ai ci bang a hong kilom neu kei mah hi ngei. Ka ta ka tu diu, ka mo diu, a pi om taktak mah hi. Cina lahna e. Maw. A Saizang pongpong ding phot lua le tak. Saizang pongpong ding ni le. Saizang pongpong ding ni le. Saizang pan ni lo ma nang ding ve. Kuan ngah kha kai manin ah, biak Pasian hehpihna phat masa ing. Ina, kei hong kimeihsat masa ning ina. Kei pen ka min Kham Go Lian hi ina, Lian Aung ci zong om ina. Tunung ina, no, khualam lam pan bang thei gai khin vak ina. Tunung ina, hiah, U Mong Lek te mate, hiah, U Khuo mate, mai a zong na kipulak khin ing a, a yang, no hong kim gai lo na uh ciang ina, khatvei hong kipulak kik ing cih tung phawk masa tak nuam ing e. Hi ina, kei ko bel, ko nuntakna gen nai kei ni ina, hih bang ai vai hong pian khak theihna mate. U Dong Mang, Kam Dong Mang maw. Kam Dong Mang hong pian khak theihna mate, a bulpi a nu le a pa hong ding giak ua bo le. Kuli a pa maw. Ma numei bel a nu hi. Lungdam ei le. Hi, tu ciang ina, inntek ah Tuitak le Sawlla teng ding uh le. U Mang Dong Mang te i phamawh gel maw. Thei na maw. Hello, zo siau. A nuam na. Tua gel maw. Lungdam ei le. Tua le. Tua ciang sal lo. Sal le, sal lo pi nu. Hi, kei nu hi e. Dam ta ning maw. Ina ko sal lo din mun a. Sal lo, tui um pawl ah pawl i ung e. Tua ciang ina, U Mang Dong Mang i a pan a um a. Ding to le. Den in Saizang pan ding lo e ciang mah meiset pha ni maw. Khua teng ding lo e ciang. Hi a. Maw. A panu hi ing ina. No mahmah takin ka tapa pa thu ngetna tawh nun pan tun Saizang EBC a phut pian in. Nun hehpihna uh le nun thungetsakna uh tungtawnin tu ciang va tunga tua ciang a zilata neih theihna ne manin lungdam mahmah ngei ci. Kin gen nuam ngei. Te an thei lua hen maw. Tui a pan om ing ina. Kua la te ka tua om ngei maw. Em bang ka gen theihna ding thu tampi tak om kei na. Sia te teng den sia khawm pau yung tawh kimu. Sia lui teng bel len thei bel ben. Tui hi na. No teng man. Vang nan piak tak uh te. Ko mipi a tang hi. Ci an gen nuam ni. A pano, a pano. Om thei kei na a pano i a zi maw. A pano, a nau, a nau thu man nei. Ko zong midang kipiak di phal lo ka cia ko le ko mana kilai. Ina, tu ciang ina, a pi i a nu i, a nu na sanggam numei pawlkhat le sanggam pasal khat bek ka nei hi. Sanggam a pa a pu hong kihel thei kei na a nu a om thei zahzah maw a nute le a pite a pute hong ding to bo le. Hi a pu zi maw, a pu zi ci ni pu. Nang zi maw? A pu zi ci. A pu Mang Dong Mang pu zi hi. Ding lo, ding, ding kai ve bua. A nu note. Ya. Hi pu Mang Dong Mang i nu note le a pi maw. A pu bel hong pai thei lo ai tam maw. Ci nei lungdam ei le. Ina ko hong kuan lam diak diak Zin Khak. Mang Dong Mang te Zin Khak ya Zin Khak pi pa maw. Lungdam ei. Kawl pana ni. Dente a ciah nuam teng, mawte nga tuang nuam teng. Saizang khua pan ai lo teng ci ni. Mawte nga tuang nuam teng ding ding. Kawl pana ang ciah to teng ci ni le. Ding to le. Dam ei le. Ci ni. Tua. Ding ding lo. Pawlkhat bel hiah sa em khawng en buai cih dan maw. Tua teng hi vak e, hong kihel thei maw. Ina, hi banga, maitang hun khat lai-a mawtaw i gel, mai sawn sa ni ni tei cih pen, phone kiset kik, kithuzak kik cih zong om lo ina, a hunte tuni di cin thusiam le kizasak kik di cih dan ina, lem lel deihte, teng lampui sunga lem in cia cih dana maw, kikuan to ziau ina, intek cia zong, leng a do di mana kithawi pai ciang ina, hi banga hun hoih hun nuam hun pha hong pia, i biak Pasian min phat hang kei thugenna tua ciang sak ni lungdam. Ai le, zong pah siset dia ci ngei ua ken. Ua, ua liang na. Saizangte mah bangin la khat ton pan vang na. Saizangte na. Khua kha kha se hi di ven. Phualva mopi hong leng ven vanlai zawl a. Ei mah banga lunga tuk ma ciang suan e. Khiatna na thei bak uh te maw. Sisum sawm sial tam hong ngen zu kei ma, Hualvan zang nun dawng na hong thei nam ci nge ci. A khiatna thiang maw, na thei keu leng gen di kei a. Ina, vasa sung panin a pil penpen a leng thei sungah va phua. Ei zong mite na thutang mahmah le ciampel va ci va phua hi na. Tuni donga ei mau te kina khamtung mite na. Tai zeza i neih ci mai ni e. Ai mah bang na. Amau zong na. Mawmah na pite sam hi lo dia. Ai a, ai na lo dia tun na dia a dawn na gen ta ve. Sum bangzah kingen nei to ci. Sum sawm sial tam ngen zu kei mah. A hiang a ciah na di hua lai san a tung te singkhiang tung peuh tung di hi mai deh siang a. Tua lungzuan lawhna a tapsak hi. Tuma bangin ei zong i lawmte na nungsa ni nia pawi a na bawl khin hi tuak hi na. Ai zong ei zong i kitennate a thupi sak mahmahte i hih mah bangin ah tuni in zong a vang, a vang ci ni a thu tuni a ei zong a hih, i hihnate pen ei tungtawn in ah vasa sung pan a pil penpen i ci diam, ei ke thutang pen i ci diam. Pa Phuangte zong mopi in pai in, tutna khawlna nei lo dingte na leng kiteng kipi in om hi cih tua i thu patna dingin ah tu an gen masa nuam ing. Tua mah bangin ah tua tawh kisai in ah amau ahih leh inntekte gelgel ei theih loh kal in ah pasal lam ei zong numei lam ei zong thu kiza peuhmah a vak in ah, ahi zong khatvei in ah hih thu a pian theih nadingin ah ko a kuan lam panin ah ka bulpi uh ahi, ka bangkhuapa uh le a teeknu tawh a haitawinu tawh thum khatvei lam in pai hi vak in ah, bangbang in ah a kam a muk in a tuak khol kei zong a zu bel le a cing khol kei ahi zong a nomau mah in ah honpi a cin ah honpi san in a thu dih khempeuh vaihawm in ah hong i cin la hong i cin ci in ah naupang hi ven na nak hi ci na ci mai in ah a kuamah midang sadang om lo i hih banah i naute zong i kigen ve. Amau zong a Saizang gimnam mah na kinamnam a, a tawpna ciang a amau gel zong a na kinai nuam a hi tam ci khawng peuh kha ka lungsim a koih pongmawk ka hi. Tua ahih manin ah a ki-it a kingaite ei thu umte in ah i khen ding ahi lo mah bangin ah, tua mah takin ah thutak mah in ah kisang in ah beisa hun a hihna bawlnate a kicing zo lo a om kha phial zong in ah, hih teng khempeuh a kicing bangmah ding in ah tua mah takin ah na na vaihawmna uh tungtawn in ah tuni in ah u le nau sanggam hih zah teng tawh maitang kisutuah in Kawl pan ahi zong in ah kuang a tuamtuam panin ahi i ngaih teng tawh i piak ding i bah ding i nei za i nei kei phial ahi zong a thu mahmah hong kim un ci a, tuni a hih banga kipan ko hiang ci tu i thu omzia a dinmun tua masa in pulak nuam ing. Ci in ah ko tuni in ah hong kuan lamte in ah niangtui ding in ah cikhum tawi nga le bawngnawi bung 15. Tute zong a kop cing pha lo a deih hi se ung in ah ko ei dan mawkmawk ah. Tu pen tu niang pai leng lah tu khit teh kop cing ding ci khawng dan maw. I hun gen si khit ngai pi hang in ah. Tua ahih manin ah tu teng le niangte tawh niangtui tuni a ding in ah i hawm kam khat tek a non seppih nuam hang. Tu ciangin ah a bang ai kei zong ci in ah antang ip khat hon puak ung. Tu ciangin ah kisilhna hi peuhmah lo in ah tuni a i tutkhawm i khawlkhawm theih na dia kong vaihawmna uh hon pulak nuam ing. Tu ciangin vawk tung a khat hon puak ung. Tu teng banah a dang bel ahih leh hih banga genkhak nading in ah bangmah om khol kei vak in ah tuni a i tutkhawm theih nading in ah a cin peuh a i ne kha ahi zong a tui bek i hawm kha ahi zongin tu mipi khempeuh tu i tutkhawm theih nadingin tu kong vaihawmna uh tu ko lam panin ah tu teng a masa in pulak nuam ing. Tu khit tak ciangin ah kuamah tekin ah phung le tang nei hang a, i khua in ah mual khat le mual khat kihlah hi mah bangin i pau bel kithei mu het lo napi hangin ah neu kha kha tu ka cih uh teh no tua cih bang, di ka cih uh teh ding cih khawng pi vak kilamdang hi kiaukiau in. A tu bek bel ahih leh kithei mawhna om lo napi in ah zu hawm sa hawmna mun ah pen tawm khat kilamdang in ah ko Saizangte in ah tanu nih peuh nei, no li peuh na nei cih bang a tuamtuam ahih manin ah zu hawm sa hawmna panin zong a kilamdang na ciauciau om vak in ah. Tu mah bangin ah hih mopi na tungtang bang zong ko a kigen sia zong la hi, a kigen pha zong ka hi uh zong Saizang khua bangah zong mun nih mun thum ah ka kihilna ah a kei mahmah kisaisak in ah hih ci bangah a mipi laka gen dakdak bek in ah tu lote thal lo pa le thal lo pa a sum peuh kipia sim hi mai in zong aw. A pia in bangzah ci ei ta, bangzah puak ei ta peuh kici in ah tu teng tawh ko va bel a zawl thu takpi mah banga a ten khit teh bel ahih leh a duah mal den a kimal phial zongin ah a tuma peuhmah a sim tham vive a vai a hawm hi in ah a beisa i khawng a hihnate zong i hawm thawh simsimna om ta leh amau in ah amau a sim tham a ut mana kuamah pawl zong zol khol va hong pai ahih manin tute khempeuh zong a picing taka kuamah cikin sansak na hih manin ah nuam mahmah hang. Tuni in ah thei ta leng, thei ta kei leng, luang thu ban thu kici in ah, mawhna khelhna tungtawn hi het lo in ah ki-itna tungtawn a luang thu ban thu a gen dih hi hang a. Tuni in ah hih lai san mun ah i veiphung i neih cician mah bangin ah Buansing sung panin ah Songlam sungah hong lut dih naunu pen tuni in ah, tuni zong hi lo, zan pek khawng a kipanin ah ci mai ni, ko sungah hong lut khin, hong suak a, tuni in ah thu, ei i ngeina dena vasa ten zong, zi nei ta nei mo zong pi i cih om mah bangin ah tuni in ah a min mahmah a, kitenna hoihtaka a bawl nuamte i hih mah bangin ah, tuni in ah, thugenna, kipsakna a la nuam hi hang. Tuni in ah a zahtakhuai kuamah tek maizah kei penpen zong in ci kha ni hi ta leh a kisapna tungtawn a hi in ah, khangluite na gen ciangin ah sing om la lona gua kizang ci ve. A guazatna mun zong om thei mah uh a. A yang khangluite leuleu a gen kik ciang neu belbel meh lian tawi cih khawng peuh lah in om thei lohna lamah, thei het lo i hih manin ah meh lian zong a tawi kha hi ni. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah leinuaite a neu mahmah in sukpum a kuai tan peuh ci in ah, a tua i cih ciangin ah hatta teu cih thu hi lo in ah, a lianpipi mah pom in len hi cih dan in ah tuni in ah, bangmah thei ta kei leng i nu i pa dih dang om nawn lo va hi ei te ci a, tuni kei nu tang pa tang a, a hon zat hi in ah, ei lak teltel ah ahih leh siate hong tampi om, u i nau i phung sungah a hoih tampi om ta leh tuni in a dangte kizang thei lo ah ei a kizang i hih manin ah i khelhna om le zong tuni i ki-it ni, i kilem ni, mailamah u le nau a, i kimat ni a thak a i theih ding ahih mah bangin ah tuni in ah khanglui lai in ah amau lai thei khol lo in ah a ciaptehna ding zin ka tang bang kai in ah thu tampipi gen in, nidang in ah ko kiang panin ah mi tuzah hong lut khin, no tuzan la ung, ko tuzan la ung cih khawng ahi zong in ah ka nan in ah bawl in ah tu bang ahi dan hi in ah, ei kiangah tu ci ni ci leh ei khuasung bek kithei ding in ah, ma khuataw khawng a khua lua te zong in a tu kan diam hi, khasum sang koih lo i siang a mah ei kiangah in tu sa hi i cih cih kha laipi ei bawl hang a, tua Lamzang a te kiangah zong a nam sem ding zong vau zaw thei. Ei lai san thuman lopi gen sangin tu te pawl zong, pawlkhatte in ah no tuzan lak khin uh te, ko tuzan lak khin uh te, tung tuzah ki tu ci hang a ci zong thei. A hiang ken tu te pawl bel tuni in ah, ka theih loh banah pulak ding hun ngaihsun keng. Kaikhakna zong kici in ah, a yang kaikhakna bel zong thei mah lak, thupong honna zong kici in ah, cih man peuh zong a thei kawikawi hi, thupatna i ci zong. A yang i theihna mawkmawk ah, kei theihna ciang mawkmawk ah tuni in ah kei kon pulak in pin ah, saman, thaman ci, thatan a ci zong ci. Ka theihna ciang mawkmawk ah nidang in ah Japan gal ma bangin bel tampipi in zong kici khol kei in ah, Japan gal hong hih ciangin laidal khat in pek khat in nawlbuaite hi. Tu pan a sum bel hong kahto dedat hi. Tuma bel in dangka tang a kizang ngiau ahi. Hi in ah, tun laitakin ah i Tonzang khua, Tonzang khua taktak tualsuak a ten pek li na zang. Pek li in ah voksa tum khat a kingai. Tedim tang lungah Tedim ten ah pek guk zang. Pek guk pen Kam Hau up in ah upadi hong bawl ciangin vok tuk thum khat ahih leh pek guk a ci pah lian. Tu in hi khuapi hi in ah, khuapi pan in ah ei i Tonzang khua pan a ten pek li a vok tuk thum khat a ngai. Pek thum a man tu a sa a lang khen ahih ciangin a sa pek li a lui tak ciangin amau pek li na bek a tung tua vok khat lui in tu. Hon sem in ah a lang in tua a sak in tu di ei la tang a kipia ei. Tuma bangin ah a bangbang kipi sa se le. kong honna i ci zong, saman i ci zong, bangbang ci ta leng, tulai san ah a masa photphot in sum dangka. Tulaitakin ah a tham lo tawh a kibat hang, ma hun laitakin ah dollar, tua i dollar i cihcih, ei amau pek khat pen ei a, tulaitak 955 khawng a tam maw. Pen ei Tonzang pan a piang peuhmah in ah i lak ahi hi. Tangka pek li a masa in ah i masa nuam ing. Tangka ka tam nuam. Hih tangka pek li tuni in ah hih pen a thu in ah tuni a non gawh, tuni lai beh non gawh a phal non tuaksak in a kitatna ci ni in ah. Hih khit leuleu ciangin ah, ei naute kiang nging in ah man hi zah cin kiseh kei. Khanglui lai in ahih leh amau sum zong nei khol lo. A thu in ah sial peuh a khawl lo leh gan peuh a khawl lo hi in ah. Lawi bang pen 30 a si. Bang zan lian ta lo, lawi 30. Sial bang 20 a si. Tuzan ah a hiang in ah, tua hun ciangin ah, lawi khat in tuzah man, sial khat in tuzah man cih zong om nawn lo in, tu hun bang tegen khong ni ci leng a teng nga ci mah kipia ding. Hi ta mah leh, tuni in ah, i ngeina, hih i ngeina masa, hih mah bang tu hun lai-a dan ah, hih ciangin sialpi khat, ahi zong sialpi nungta le zabo a kici zong dangka 300 manpi ding in ah, tuni in ah ko hong puak uh. I khit tak ciangin ah, i khit tak ciangin ah, na khempeuh ei vaihawm guak ta cingtak thei lo ahi teh. Tuni a hiah, ko hong kuan lama sal lo pan thu gen thei mah banga, i thal lo, i bangkua pa lo vana khempeuh kigen thei lo. Tua ahih manin ah bangkua pa a di, sanggam sum i ci om, lamtam a ci om. Lamtam cihna pan ah bente i numei hong ciah ci leh, ei kiang thakhat in hong tung leh, zu le sa khat i khak kik lo a phamawh se ei ciang a. Tua bangkua pa in va tung khilkhial peuh leh, a uap zen a sap kik hang a, ei a kiang a, nu khat peuh tawh kha ni ci om se lo in ah, tua ahih manin ah bangkuate pen inntek zom ma om thei in ah, deih loh khat a om khak ciangin, koi ci hiam aw a cih leh tua laisa tung thei ahih manin ci in ah, tu pen khangluite na thupi sak in ah, tu laisa in ah, pek thum, pek li, pek guk, pek guk. Lamtam, sal loh pen pek guk. I khit ciangin ah, bangbang hi leh ci in ah, ko ka na ngaihsutna uh ah, midang tente zangte bangin a masak zawk hi in ah, a hiang ei kiang a nu lo pa lo a piang thei lo ahi teh, bang en maitang a nei ding ta guai ka ci ciangin ah, i nu in ah i neu a kipan un ko da a kum cing khin a, pasal dong a nei thei ciangin ko la, pilna i zong tu hun ciang pilna mah thupi a, pilna mahmah zong guan a, pasal nei thei, zi nei thei a ni teh, ahi teh bangbang hi zong ci in ah, tuni in ah, hoih ta le hoih ta kei leh a min mahmah in ah, Nu Ai Di, i nu mahmah thupi pen hi. Tulaitakin hih bangkua sangah zong nu mah zong a na om lai suak ahi teh, amah mah i cihna in ci in ah, puanza lo khat hong puak ung tu. I khawng a tak i seng ni mah ta, a thu in ah. Hih ciangin ah, hih teng di khit tak ciangin ah, pu lo a, nu piang thei lo ahi teh ci in ah, pute, a min mahmah in ah, pute na hi nai ko nang, kei pa piang thei lo, nu pianna i pu mah, luite in ah, a gen uh ciang pu le lamsak nek lo lo ci. Tua man pute thupha zong tuni in deih sem hang ci i ngaihsutna hi. Tua khit leuleu ciangin ah, a min a puam zong om a, min le puam nei lo a, ei a ci lo lo hi mah bangin ah, Min Man, Pu Man Khit te Min Man ci na, lai sina. Min Man zong peng nih hong vui hi. Tua ciang leuleu in ah tu tung bang, bangbang ahi zong in ah en hun dang lai in ah thupi sak kei ahi zong in ah Min Man khit ciang in ah ei zong mun tuam a zong a teng zong hi ban ah, siate khawng zong tulpi ci-in ah zangdawh ci-in ah zangdawh zong a nei lo a phiat mawkmawk om thei in ah hiang bangbang hi zong in ah, a min mahmah in ah, zangdawh ci-in ah hih pen pek khat. Pek khat. Vui ung. Tua khit ciang in ah, tuni a bang khat na dia ci leng a diakdiak in ah khual hong hi khong kai uh ciang a, nisial a kipha i hihte hang in ah khual kik khong ahih teh, khanglui lai a khual a teng i cih teh khuasung hi lo in i kiphak nei haksa in ah, cia i te zong amau dangka tampi zong a kingen thei. Ahih teh ta hal in ah a min mahmah in a tawm penpen kei thei in ah pek guk hi in ah, hih zong hih ci pah ding ci om lo in ah, a bangbang a khanglui paidan a bang ahi kei zong in ah ka tu ka ta uh tu nei ta nei ka om uh le la, tu le ta in ah le la thang a ka na neih ding ahi zong in ah, a kam kivaikhahna ka neih neih ding ahi zong in ah ci-in ah hih teng tawh in ah, tute sungte kiangah bangbang zong va dak ing ci-a kam kumna a nei khawm hiang cih tua ken hih teng tungah kei kon pulak theih tua ciang hi hen la tu in ah nu lam pan in ah thu pulakna a masa ci khon ni. Singtakin hong khawng na ni ka lungdam hi. Hun pha hun nuam teng pia in ah a beisa kal khat kal nih lai-a i kiciamna hun le nite tuni in ah noptang zangsak thei manin ah i biak Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tuni in ah i tu i mak dingte in ah zi le ta, sung le pu ding hong zong in ah hih bangin ah i zo ngeina, i zat ngeina om bangin ah hih bangin ah gatang hong lui hong phan na van le nate hong lui nate ei inntek lam panin ah bangteng la a bangteng bang cih ding ci a zong in ah tua kikupna khat nei in ah a pusuak phot leng hi lo diam a tawh. Tua inntek sanggam u le nau, nu le pa sanggam, pute, pite, nite, cin di. Pai di bo. Pate. Ya. Ya. Ba pusuak, ba kikupsak hi. Ba kikup ni. Miang pai sung ai ya. Nena gatang kaihna mah ban, i ngeina mah ban, gatang ang kai a. Tua sung kisam. Tua in sam. Inu ta za kum. Kipi kileinate a nei thei i Zo ngeina tawh zang thei dingin ah hun nuam hun pha hong pia a, hih bangin ah i Zo ngeina om mah bangin ah gatangte a kimtakin ah nong luinate uh a masa penin ah hong kuan lam khempeuhte tungah a masa pen lungdamna hong ko nuam ing. Tuni-in ah kei hih taka ding dingin ah, a ding in ah kei sa kilawm zaw ka nu, ka pate uh, ka ute uh om hi mah taleh, u sung nau sung kipangpah mahmah, kitagah mahmah in ah a om sun teng nangawn kong kikhopkhop ciangin ah hih zah ciang bek a pha zo hi un ah, tua sung pan in ah ka pate zong ka ute in ah bang le bang le nangmah hong ding in ci-in ah hong gen tak ciangin ah kei thei lo, siam lo, cing lopi mah in ah kei thugen dingin ah hong ding hi in ah, thugente zong masak ding nunun in ah, nunun ding masak cih bang in ah hong om le zong a ngaite na siam unla, na tuah siam unla, genkhialh hawmkhialh om le zong mawhmaina pia un cih tua hong gen nuamsa ing. Tua ciang ah tuni a mak ding tu dingte in ah hih ta nong lenglakna in, Bangkua ko pu sung nau sung beh pen Buansing, a min siang kei lo, Buansing beh hi ung cih tua masa pen in gen nuam ing. Hi in ah a beh tangpi in ah tua zong tua beh cih lo in ah a vekpi in ah a masa pen in ah beh, Buansing beh buppi a masa pen in ah kong min lawh thei lo hi a om teng ding pak leng hih i mak i tu dingte in zong a kua teng a inntek hi a, a kua teng a beh uh hi maw cih kong thei nuam deite hi a om sun teng tawmkhat ding pak leng cih tua hong kum nuam ing ei. Buansing u le nau sanggam teng ding ding le. A pualam a teng zong ding pak sai vo. Ding khawng ciang na. Ding khawng ciang na. Nopna dahna a kipha, a kihawh, a kikawm dingte hih man ah i mel in kithei leng ka cih nopna hi. Tukik ni le lungdam ei. Hi in ah a beh tangpi in ah a banban in message zo kei ni in ah hih inntek pawlpi panin ah ka pu sawn uh khang nihna ciang khawng, khil nihna ciang khawng in ah kimeisetna no khat hong hih suk ni in ah sanggam u le nau a dangte in ah a ziahziah amau kitangbawl cih om lo in ah gen siam tel siam lo i manin ah tua a tom nawn a khiak tan to mengmeng ni in ah a masa pen in ah ka pu pi uh Pu Selon, Pu Selon in ah zi nih na nei in ah a zipi Pi Tel Don Suante beh tawh Pu Hong Awn le Pi Goih Vung na nei a, tua na neih, Pi Goih Vung a na neih khit ciang ah ka pi uh Pi Tel Don in ah hong nusia, hong sihsan in ah, tua bang sihsan tak ciang ah ka pu Selon in ah zi kik Pi Thuk Niang Gualnam behte zi in na la a, tua mun san tak ah ta khat na nei in ah tua ka pupi uh Pu Sing Gen hi in ah ka pu Selon ka pupi pan hong ka sui in ah ka pupi uh in ah ta Pu Hong Awn le Pu Sing Gen hong nei in ah tua bang in ah a kituam bawl a kituam gen ci lo in ah hih tak a inntekte le hih a kim a om ko khil nih teng tua bang in ah khil nih in na ka hi ung cih tua hong gen nuam ing. Hi in ah ka pu Hong Awn leuleu in ah Pi Goih Vung Naulak behte tawh numei pasal kigawm in ah ta 10 na nei a, tua mun san tak ah pasal nih in ah tua ka pu Pu Khoi Thang le Pu Hong Awn na nei hi. Tua ciang in ah ka pupi uh Pu Sing Gen in ah Pi Awl Niang Tel Sing beh tawh Pu Hong Awn, Pu Awn Thawng, hih inntek a pupi Pu Awn Thawng tawh, tua ciang in ah Pu Gin Suan, Pu Gin Suan tawh, tua ciang in ah Pu Awn Nang tawh tapa thum na na nei hi. Hi in ah masa pen in ah Pu Hong Awn tate ahi ka pu Khoi Thang uh in ah Suan le Khakte in ah tu laitak in ah Leilum a ang teng ko Cin Tawk, Thang Khan Cin, Cin Tawk hi in ah a tate Kikim, Sising, Langping pai in ah tawmcik khat kimeisetna tomno kawmkawm in ang zang to ni in ah zekai ta le gen siam ta kei leng nong ngaihsak ding tua hong thum nuam ing ei. In ah tuate zong kihel in ah tua ciang in ah ka papi uh Awn Za Go khit ciang ah ka papi uh Kham Cin Thang khang ah Sia Thang Do Kham ci leng thei kim pen hi. Tua ciang in ah Sakolam ah ka pa Suan Nang Suan, hiah Sia Khup Tawng te, ka u Paupite ci leng tua in tel pen hi. Tua ciang in ah Pu Awn Nang un ah ta Awn Suan Thang nei in ah a mai Suan le Khak nei lo in ah a na khat ai cicit bang in ah Inn mang ci mawk ni na. Tua ciang na ka pu, Pu Sing Gen in a, Pi Awl Niang tawh ta thum nei ka cih mah bangin a, hih taka inntek pu pia hi, Pu Awn Thawng. Hi na, tua ciang a, tua pen dente a banin gen to kik ni na, inntek tandah lam panin a. Tua a nihna ka pu Gin Suan. Hi na, suan le khak tate hong nei a, a ta u pen Luaibual a ka pa Piu Thawng Khua Tuan te in a, U Suan Khua Thang te, hi na, Sia Do Suan Mung te, ci to deudeu ni na hia, tu na hia, a ta tum pen ahi ka u thawn hia, hong kihel thei. Tua ciangin a, a ta nihna ka Pa Do Gen Do, hi na, Pa Do Gen Do pen sung panin a U Pau, Sua Pau khualzinna panlahna khat tawh nei nang kihel thei kei na, kong lah theih pak ding pen om kei. Hi na, tua ciangin a ka pate uh na lak pan a tum pen ahi Pu Awn Nang pen zi nei lo, zi nei man lo na ang sihsan hi ci. Tua ang gen nuam ing. Hih bangin a ka pu tegel uh ahi Pu Hong Awn le Pu Sing Gen in hih banah zi le ta ang nei to in a, tua mun sat ang hih banah ang om to na, ka Pu Hong Awn uh zi Pi Goih Nem in hong sihsan in a, tua ciangin a ka pu pi uh ahi Pu Sing Gen hong sih tak ciangin a, ka pu pi uh Hong Awn in a ka pu Sing Gen uh zi luah to in a, Pi Awl Niang tawh hong kiteng a, tua taka numei pasal kigawm in a ta thum hong nei uh hi. Tua ta thum neihna laka a u pen ka pu Kham Suan in a, ta pasal nih le tanu ta nei hi mah taleh, tuate in a zi nei man lo in a hong sihsan uh ahih manin a, tua pen a khang kisim thei lo hong suak in a, a ta numei ka ni Vial Niang uh tu laitak tai kuate in a tua in hong dampih lai. Tua ciangin a pasal a nihna ka pu Gin Neng. Ka pu Gin Neng pen kei pianna ka pu hi in a, ka pu Gin Neng a ka pa Awn Cin Kap, Kap Tawng ci leng a tam pen in thei nu ci in a, hi in a, tua tak kong lah thei ding in a ka pu Gin Neng i a mak, a mo, ka nu hua, hua nung a tu. Nung ding sak ko nung tu. Hi in a. Tua ciang a, ka pu Gin Neng i suan lak pan a, ya, ka pa Dal. Koi lam na tung zel le. Ti a tu. Tua hi. Hi in a, hi tak a Pu Hong Awn le ka Pi Awl Niang uh hong kiten ciang a hi bangin a, kei pianna ci se tuan ni in a. Tua ka pute unau thum pasal nih le numei khat pian ka ken a. Hih inntek bangkua den a hilpi nih lak panin a kong cih mah bangin a, ka pute uh unau ahi bek tham lo in a, kei pianna pu le hih inntek a pupite pen pa kibang, pa ki-unau, pa ki-unau bek tham lo in a, nu kibang na hi lai uh hi. Ka cih ciang a, a pa uh Pu Sing Gen le Pu Hong Awn unau in a, ka Pu Hong Awn in a ka Pi Awl Niang a na luah to tak ciang a, kei i pu teng piang in a, ka pute uh hih inntek a pute, ka pu Khoi Thangte, ka pu Awn Nangte, Pu Gin Suante, pa unau hi in a, a diakdiak in a kei i pu, kei pianna pu Gin Neng le Kham Suante tawh pa ki-unau hi in a, nu kibang na hi phadiak lai uh hi cih tua a tom in ang gen nuam ing. Tua ciang in a, tuni a i khawlna inntek a pupi Awn Thawng. Ka pupi uh Awn Thawng in a, Pi Vung Gin mate beh tawh na kiteng in a, Pa Thang Za Suan tawh, Pa En Za Nang tawh, Pa Gen Za Thang ci in a, tapa thum a na neih khit ciang a, ka pi uh in a hong sihsan in a, hih kong genna ka papi Thang Za Suan i suan le khakte pen tu laitak Kawl a teng uh in a, nidang in a Kawl a zak, Tonzang a teina tun pawlah lal uh inah U Kham No Thang Suan Kham ka ci uh. Tulaitaka a zong uh a sem Tuangte i pa te, tua cianah mi tada sem Kau Kham Kapte i pa hi. Tua cianah a nihna ka pa piu, ka pa uh Pa En Za Nang inah hih zong a tapa Thawng An Dal galkap sungah zi nei man lo inah hong sihsan tak ciang inah unau nih a phakna lak penah pasal in sihsan inah hih pen a khangbei hong suak inah ka u Ning Do Man, Man Dawk a kici tulaitak Kawl a teng inah tu inah manlahna buaina tawh hih tak hong kihel zo kei. Tua ciang inah ka papite lak penah a tum pen Pa Gen Za Thang. Pa Gen Za Thang pen bu gen cinah a thei tamzaw pen ninah hih taka hih venga hih inn zoma a om hi painah 83 kum pekin ang nusia kinah tua i zi a zi masa pen ka nu Go Cin Za Go Hau Tual beh tenah tua ang sih tak ang dam loh tak cianah ko unau sung beh sung mah paninah ka ni uh tawh ka ni Lun uh ka pa tawh nak pan tum pen dia ka ni Lun tawh hong kiteng inah tuni ciang dong ka ni inah hong dampih lai in ngakin om hi cih tua hong gen nuam ing. Tua cianah ka pu Piu Awn Thawng i a zi Pi Vung Gin inah hong sihsan tak cianah ka Pi Vung Gin i nau ei Pu Mate sung pan mah inah unau lak pan mah inah Pi Cing Khua Vial tawh hong kiteng inah tua bang hong kitenna lak panah inntek a hih ka pate unau uh hong piang inah tua lak paninah a u pen Niang Khua Ning ka ni Nu No uh inah amah pen hong dampih nawn kei inah tua i a tapa U Kai Za Thawn, U Kai Za Thawn zong dampih nawn kei inah tua i a mo tuni inah hong kihel thei inah hiah ka U Vung uh, U Vung Niang Ngaih Vung. Tua ciang inah a nihna ah ka ni uh Ni Non Nuam tua pen hong dampih lai inah tu laitak pawl a om inah ama innkuanpih a zi ta i theih phot inah Leilum a Panti Uaite U Dim Tawite i nu hi. Inah tu in zong a tapa U Khai No ahi zong inah a mo hi takah Kim Boite hi zong inah tua cianah U Vung Ning Suan Vungte, tua cianah hiah Khan Note, tua cianah U Lian Zingte hi takah hong kihel thei uh hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang inah a thumna ka papi uh Gen Khua Pau. Gen Khua Pau ka papi uh zong nusia khinsa inah tu inah ama i tapa Hang Pu hi takah tua tu tasa tungah tu pen lukhu khu pen hi. Tua ciang inah a sakapa Nangpi ahi zong Siang Kawpte nasem khawh diang uh in cin tuate kihel thei. Tua cianah ka ni uh Cin Ngaih Man, ka ni uh Cin Ngaih Man tu laitak mundang gamdangah zin in a om laitak hi inah tuate i a tanu a nipi, ka nipi a tanu u pen ahi ka u Man u, U Cing, Nian Man Cing. Siama pi hi inah tuni inah hong kihel thei a inah ne a nuam ang. Tua ciang inah ka pate lak pan hong dampih lai hi hiah. Ka pa Kap, Neng Suan Kap hi. Inntek a ka pate unau lak pan inah hiah ka pa Kap inah hong dampih lai cih tua hong gen nuam hi. Tua ciang inah ka pa uh Pa Zen Do Lian, Pa Zen Do Lian zong Seven Day sia pastor ci leng a tampi in, pastor sia ngek ta ci leng a tampi in a thei kim pen inah tua inah tua man zong dam lo hong nusia khin inah a hiang inah tu inah ka nu no uh hiah hong kihel thei inah a ngei ka nu no uh hi. Tua ciang inah inntek a ka pa uh, ka pa Kham Ngek, pa Kham Gin Khat Kham, tua nong lak uh nong pi uh Cing Boihte i pa hi. Tua ciang inah ka ni uh a neu pen a tum pen ahi Cing Khan Ning pen a innkuan uh inah tu laitak USA a om inah Ning No kici Ganing Siavuan Khen Mang te hi cih tua hong theisak nuam ing. Inah Ina ka pupi ina a kigawm ina numei pasal, numei li le pasal li hong nei hi. Tua ciang ina hih inntek a ka nu uh ci ni ina, tuni a nong lak uh, nong pi uh, Cing Bawi nu, ka nu uh pen Pu Thang Zuan le Pi Niang Langte sung pana hong piang, Gualnam, Pu Thang Zuan le Pi Niang Lang, Gualnamte sung pana hong piang ta mah hi cih tua, tanu mah hi cih tua gen nuam ing. Na, hih ka nu uh pianpih sanggamte zong tawmcik khat hong meisep no to nuam phak ing. Ina, ka nu, ka nu Niang, Sian Niangte unau lak pen a u pen ina, Nupi Dim Za Cing hi. Hi taka, hi a nu pau hi a tu pen hi. Tua hi, ina, tua ciang ina, thupi ko le nupi. Tua ciang ina, a nihna, tua inntek nu, ka nu Niang. Nu Niang, inntekpi nu hi. Inntek nu maw? Ngan si farai mah ci. Tua ciang ina, tua ciang ina, Pa Thang Khan Khai. Pa Thang Khan Khaite, ka Pu Khaite pen a innkuan ina USA a om, ina a innkuan dampih, a nupa dampih lai cih tua gen nuam ing. Tua ciang ina Pa Thang Lian Pau, Zotang Pu i cih zong tua thei kim ina, amah mahmah zong tu laitak ina a innkuanpih, a zi a ta, a tu a ta teng tawh USA mah a teek uh hi. Tua ciang ina ka nu uh a tum pen Nu Cing Khawl Za Cing, Nu Cing Khawl Cing, Nu Cing Din Za Khawl hi a, ka nu teng lak pan a tum pen hi. Ina, hih bang ina, i thugen dom toto leng, ka Pa Kham le ka Nu Niangte ina, tua nong lak Cing Boihte unau, a u pen Nu Vial Go Man. Tapa nih le tanu nih neihna lakah a u pen Nu Vial Go Man hi ina, a pasal Gin Lam Khup ina, ta thum nei ina tu laitak USA mah a teng uh hi. Tua ciang ina nihna Pa Thawng Lian Thang, Thang No, inntekpi pa. Gin Lam Khup inntekpi pa Thang No ina, a innkuanpih nu, Siama Tam Lam Niang, Zatopi a Siama Bruce ta sep laitak hi. Ina, ta thum, numei nih le pasal khat tu laitak nei uh hi. Tua ciang ina Pa Thang Za Mung le a innkuanpih nu, Nu Cing Sian Kim, Kim Bawite zong mah tu laitak USA a om ina, tua nong pi pen uh a tum pen, unau lak pan ina, numei pasal lak pan a tum pen Lang Khan Cing, Cing Boih hi cih tua hong thei nuam ing, hong theisak nuam ing. Tua ciang ina, tuni a nong pi nong lak uh Cing Boih ahih mah bang ina, Cing Boih i a tangthu tomno kei bat ciang khat tua hong gen to nuam ing. Cing Boih pen u sung nau sung a neu pen ahi hang ina, pilna siamna theihna lam pan ina Pasian in thupha hong pia ina, gual tungtuang zo ina hong om a, Tedim a thak a tik pan tan 10 hong ina, distinction thuat ina tua bang ina, tan 10 gualzawhna ngah khit ciang ina Mungzua GTC sanga EP tawh GTC ah diploma ngah ina, diploma bek tham lo ina qualify ina, Meithila B.Tech ahi zong ina, BE ahi zong in zom to suak a, tua mah pan ina qualify ina gualzawhna tungtuanna ngah ina Mandalay sanga ME gualzawhna ngah khin, ngah khit ciang ina Singapore mah zong va pai ina amah i EP amah i lakna tawh kituak ina EP mah Singapore ah gualzawhna a thuap ina va ngah to thei lai hi cih tua hong gen nuam ing. Hih bang ina i biak Pasian ina Mankhekte unau Pasian kiang pana hong pai thupha, nu le pa thupha, pi le pu thuphate sang ina leitung pilna ahi zong ina Pasian thu biakna lam pilnate a sang thei a thuap ina hong ngah theihnate uh i biak Pasian kiang pan pai nu le pa thupha le pi le pu thupha hi ci-in gen nuam ing. Tua bek tham lo tuna ban zom ina i biak Pasian ina leitung mite hong bawl ina pung ding khang ding, zi nei pasal nei ding cih hong thupha piakna sa, hong kamciamna sa mah in ah, tu-in zong amau unau teng zi nei, pasal nei, tu le ta tawi thei dingin ah thupha hong pia ahih manin ah zong i biak Pasian tungah lungdamna ko nuam lailai ang. Tuni-in ah hih manin ah Pasian thuphate sangin ah ki-it kingaihnate bek hi lo in ah, i Zo ngeina om bangin ah kipi kiten nading, theih nadingte vaihawm a i tut laitakin ah hong kuan, hong pai hiah mak ding, tu ding, Gualnam sung panin tua bek tawh a kisu kha, a ki-it kingai ci lo in ah, nidang hun beisa lai, dena kong genna sa mah bangin ah, ka pupi uh Pu Sing Gen mahmah zong Pu Gualnamte sung pan hong piang na hi a, tua bek tham lo in ah tuni-in ah hih taka ka nau uh, ka ta uh Cing Boih mahmah zong Pu Gualnamte sung pan hong piang, ka nu Niang i suan le khak pan hong piang hi cih tua hong gen nuam ing. In ah tu le tu bek hi tawm lo in ah, nidang hun lui lai, i pu i pa hun lai in zong Pu Gualnamte tawh ki-it kingaihna bek hi lo in ah, kipi kiten kilaknate, sung le pu, tu le ta a kimante hi hang cih tua kei i theih ban in ah tua teng gen nuam ing in ah. Tu-in ah hih taka om ka sanggamnu Cing Boih, ki-it kingaihnate bek tawh hi thei lo a, i Zo ngeina sate om mah bangin ah, Gualnam sung, beh sung a tan theih nadingin ah, tuni-in ah kipi kileinate i Zo ngeina om mah bangin ah, hih bangin ah hong khat hong gual in ah, a kim takin ah hong gual a, nong hihna uh pen lungdamna hong ko kik nuam phapha ing. Hihte ei ngeina hi kei, ei zatna, ei zat ngei kei ci lo in ah, Tedim tangdung ahi zongin ah, Tonzang tate i zat nate, ngeinate bangin ah, gatang a kim takin ah nong lui dimdiamna uh tua lungdamna hong ko phapha ing. In ah hih bangin ah leitung mite ki-it kingaihna bek tawh hi lo a, kipi kiteng in ah beh sung phung sung a tan theih nadingin ah hih bangin ah kipi kilei a i omsaknate tuni-in ah kiteng kiletthatna bek tawh ei mi sungah a piang hi lo a, hih manin ah kipi kilei ciangin ah beh sung phung sung a tang thei sakte ahih manin ah, tuni a hih banga kipi kileina, gatang i gualhnate, a masa pen in ah gatangte nong gualhna uhte a banbanin en suk ni in ah, a masa pen in ah hih thu kong honna ahi zongin ah, sanggam sum ahi zongin ah, thaman saman cih pek li cih pen Tedim tangdung ahi zongin ah, a diakdiak nang kituam gen ci lo in ah, a Tonzang tate sungah thu kong honna pek li ahi zong, tua ciangin ah numei kaihkhiatna ci ahi zongin ah, thaman saman cihna hih bangin ah khanglui pu le pate in ah na nei a, hih pek li lo in ah numei kikai kithei lo, kipi thei lo ci-in ah a na zang na hi uh hi. Hih pek lite in ah numei kaihkhiatna, thu kong honna, thaman saman ci-in ah na cih mah na, hih pek khat pen tu lai a dingin ah a man nei lo in ah a tawm mahmah in ah, nidang lai i pu i pate hun lai in ah sum le pai vanlennate om mah bang, om mate in ah amau a lemlawm ding na hi to a, ganno khat, gual khat cih bangin ah na ciamteh uh a, numei kaihkhiatna gual khat, thu kong honna gual khat ci zong, thaman gual khat ci-in ah, saman gual khat ci-in ah, hih pek li hih theihna pen tua nam li teng tawh i pu i pate in ah sum le pai, van le nate a om ma in ah, ganno gual khat cih ciangin ah a kigo thei, phamawh hun a kizang thei, tua gual khat tawh na ciamteh a, hih thu kong honna, hih nam li teng tawh a na zang uh na hi hi. In ah hih pen i Tedim tangdung ahi zongin ah, a ko i Tonzang sungah lak loh phamawh, inntek ah a kep dingin ah ka na lak uh, ka na kep ding uh hi. In ah tua ciangin ah hih bang kipi kilei ciangin ah nidang lai i pu i pate hun lai in ah Sum le paite mah in ah khawisa a gan in ah a kuan lam pan a thusung Pa Cin Tan genna mah bang in ah a lawipi sialtalte tawh na kipi na kilei uh a, hih bang in ah sum le pai van le na teng pian ciangin ah sialpi khat tua zah, lawi khat tua zah ci-in ah sumte kiciangtan a man kiseh a hi toto ing. Ahi hangin ah tua sialpi khat, sialpi nih ahi zong pinu ta cihte tu hun ciangin ah ama i hun zui kal a pau zin a man in seh in kilui ni ci leng tu hun lai a ding ah a lui zo a ngah zo om ding i hi mah ta ciangin ah ei a zawng dai pam ta ding ah hi zo lo a, i khanglui ngeina mah, i pu i pate ngeina mah a zang a tu in ah tua zui a ngeina lui mah a kepna tawh tua i ngeina a zangte hi hang, a zang hi hangin ah a tu hun a sial khat in ah teng li teng nga man ahih teh sialpi khat man tua zang lui in cihte hi lo zaw a, sial nidang i pu i pate ngeina mah bang in ah tua i ngeina kepna a zang hi hang cih tua hong gen nuam ing. In ah hih nidang lai i pu i pate hun lai in ah beh le phung vai ci a zong a tuamtuam in na kikal in ah sialpi tua zang khum un ahi ci zong in ah na kikal a, ahi zongin ah tu hun ciangin ah a hun zui le i biakna i ngeina khantohnate zui in ah tuate hi zaw lo in ah ki-itnate thuksak a, ki-itna ultungsak zaw a hi a, hih bangin ah sialpi tua zah nong khum kei uh leh ci ahi zong bang cihte om lo in ah tuni in ah ka naunu uh man ding a nong lui uh manpi hih pen hong sang lo hi ung, hong sang lo hi ung cih ciangin ah neu bawl zal bawl ci hi lo in ah itna ultungsak in ah sialpi sialtalte kikun lo a, ki-itna kileibasak in ah ki-it thuk in ah itna mah tawh kipia ni. Hih i man ngeina omte a bangmah a kine lo hi ni, itna kileibasak ni ci-in ah manpi a ne lo hi ung. Tua mah bangin ah i ngeina i ka tangah om ahi mankang pek guk, mankang pek guk sanggam sum ahi zongin ah lamtam ci zong hih pen pek guk a i zat hi in ah, hih pen bang hangin ah sanggam sum ahi zongin ah lamtam ci zong kizang hiam cih leh nidang lai in ah i pu i pate hun lai in ah mo a na kipi ding uh tak ciangin ah a ni a hun ding kiciam in ah a kiciamna ni a hun le ni teng sing in ah om tak ciangin ah inn sung bangkua sungah haksat dong tuahna khat peuhpeuh om in ah mo kha zo lo, zubel lam puk ding in ah om hun tak ciangin ah inntek in ah tua banga haksatna dong tuahna om tak ciangin ah inn sunga bangkuapi thuvaihawmpi pen in ah hun le vaihawmnate kipel lo a, lamtam lo a om nadingin ah sanggamte vai ding in ah a omnate a lahna hi in ah, hih pen hih a sum zong pen a kuan lam pan man zong sanggamte in ah bangkua, bangkua pen thal lote in ah hi a, thal lote in si a, a tunna zong pen inntek a khawl lo in ah bangkua thal lo man a na tang hi. Ahi zongin ah den a i gensa mah bangin ah hih manpi kine lo a, ki-itna kingaihnate ultungsak in ah itna kileibasak ni, hih cihna mah bangin ah hih inntek bangkua a thal lopi bangkuate in zong hih sanggam sum pen ne kei ni ci-in ah hih sanggam sum pek guk zong a ne lo, hong la lo hi ung. Tua ciangin ah ei mihingte hih banah mi bang i pian theih nadingin i nu i khan theih nadingin ah i nu in ah i neu a kipanin ah a nawitui tawh khansuah a, sunkal zankal ihmu mawh an ne man lo liangin ah hong kep hong khoinate ka dawhna ahi zongin ah zahtakna ci-in ah angkhen puanzan a kipia hi. Hih nidangin ah i pu i pate in ah angkhen a na piak ciangin ah u pen le nau pen a na na pia uh a, bang hangin angkhen na ci uh hiam cih leh U pen le nau pen inn sungah u pen pen a piang masa ahih mah banah nu le pa in ah it diak ngai diak in ah zong na luppih na ompih phadeuh hi le kilawm sang. Tua mah banah nau pente zong, a tatum pente zong it diak ngai diak tuam neih diak in ah a nu a ngai zong a nu le pa pangah sawt vei om deuh in ah tua bangah na om in ah pasal nei dinga mun dang phung dang zuan dinga a nam tak ciangin ah a nu in ah a nu le pa in ah amau sungah piang bek tham lo in ah a nu in ah goih diak, nasa diak, pangpa in ah a khua zong dam a, zan a lup ciang zong a gei a lum ding om nawn lo a, a pang hawm in ah a khua zong dam ding ahih manin ah a tua tangin ah a khualumsak ding ci-in ah angkhen puanzapi na kipian a tua in ah angkhen ci-in ah na ciamteh hi. Ahi na hun zui toto in ah angkhen a ci zong numan a ci zong ah ka dawhna ci van hi a bang a min tuamtuam kilo toto a, ahi hang in ah hihte a min tuamtuam lawhna amah in ah hihte in ah i deihna amah i deihna bulpi nam khat a kibang hi cih tua hong gen nuam in ah hih angkhen puanzapi pen zong hoih mahmah mai teh hun beisa a te zong ahi zong in ah i Tedim tang dungsat ngeina te ahi nukhen, angkhen numan cih pen kinawh ngei lo kila ahi mah banah hih zong hong nawh lo hong sang hi ung kila. Poro Sia Mung maw? Hih lai zongah pawlkhat om lai. Hi na, hih angkhen numan lian hong pen puanzapi uh. Ya, hong kuan lam pan a thal lo kipan ah ka nu tu mahmah hong piaksak leh ci lunggulhna nei ung ei. Maw, Sia Mung. Maw, Kham Bu hi puan pen maw. Tua ciangin ah i gatang a banah paito ni na, Pu Man. Hih bangin ah numei in ah pasal nei in ah phung dang a va zuat ding tak ciangin ah i pianna pute, i pianna pute in ah i ngawng hong pua thei nawn lo in ah a mo thak a zi nei pasal nei nu in ah ama i a tu a tata dingin ah a pute tungah ama i ngawng tawh kitatna ci-in ah Pu Man ci-in ah khanglui lai in ah pek nih na zang uh hi. In ah hih Pu Man pek nih pen pianna pute tungah kitatna ahi zongin ah kitotatna ahi zongin ah ama i tu le tata dingin ah pasal nei nu mo thak nu in ah ama i ngawng tawh a pute tungah kitotatna ci-in ah nidang in ah Pu Man pek nih na la lui hi. In ah tuni-in zong ya i mak i tu ding ten ah a Pu Man ding hong luinate uh a tunga i genna sate mah banah itna vive tawh kipia, itna vive tawh kisang ahih manin ah itna mah kilei basa in ah pute in zong itna tak tawh phal takin ah pia hi ung, Pu Man ne lo ding hi uh ci ahih manin ah hih Pu Man pek nih zong hong ne lo hi ung ci tua hong gen nuam hi. Tua ciangin ah Min Man. Nidangin zong Min Man pen ei mi diakdiak ten ah a thupi sak khang kisipna a zang ta upate a masa pen ahih leh pasal lam pan pu in tang ci ahi zong pasal nihnate nute lam pan pu in tang ci zong ah khang sipna a zangte hi hang a, hih Min Man pen ei a dingin ah a kineu seh thei lo khat hi. Tua panin ah khang sipna, khang kizopna a zang tote hi i kici mah bangin ah a min tang ding khat in zong ama i tanna ding munah a kilawmna munah tang kha lo in ah a om leh zong khasia giauguau, khasia zo in ah tua panin om thei a, a na tan ama mun tawh kituak in ah na tan khak ciang zong angtang mahmah, lungdam mahmah in ah a tu uh a min tappihte zong a unau sanggamte it lo ngai lo cih hi tuan lo napi in ah a tu a tate a min tappihte uh na tuam bawl deuh suak lutang khat ahi zongin ah na hampha deuh ci dan in ah na om hi. Ai, tua mah bangin ah nidang i pu i pate in zong min man ci-in ah na thupisak uh a, numei khat hih bangin ah pasal nei a mo thak a a om ding ci-in ah a mintang a min takpihte in zong na angtanpih in ah tua mun san tak ah hih awh khat ahi zong, bilpah khat ahi zong peuh na guanin na pahbawl in ah hih bangin ah na om in ah tua mun san tak ah min neite mah in zong ama i min sel a tu a mo kikhak ni in ah min man ci-in ah piak theih guat theih nek theih dawn theih a duh a deih a guat ama i guat zawh bang a guatnate tungtawn in ah hih min man zong na ne thei hi, na ne hi. Ahi hangin ah tuni in ah hih min nei ding i pi zong la hong dampih nawn lo lian banah pute a gamla mah in ah min man zong in ah amau hong ne lo hi ding, hong ne lo hi ung ci ahih manin ah hih min man pek nih zong hong ne lo hi ung. Tua ciangin ah zangdawh, zangdawh cih pen nidang lai i ngeina lui lai, lawki lai ci mawk ni in ah beh le phung ahi zongin ah u sung nau sung khil a khil a khil in ah sisan guizui in ah tulpi kinei a, tua tulpite in ah i nat i sat hun ahi zongin i dam loh hun ciangin ah hong pai in ah hong bawl a, sing peuh hong phih a, hong phuisam cihna cih bek lo in ah amau i nat i sat hun in ah thu va kiko a hong bawl hong khoihte na hi hi. Ahi hangin ah tun i khua hun paiziate zui in ah i lawki lai i khanglui ngeinate kiom nawn lo a, biakna sung vive kiom ta hi. In ah a tua mah bangin ah i biakna sunga i siate mah zong nidang lai-a i guizui i sianzui a i neih siate mah bangin ah tulpi mah bangin ah tua zong i siate mah zong nisim i nat hun i sat hun i lungkham ni ahi zongin i dah ni ahi zongin i kah ni ahi zongin i nuam ni ahi zongin ah i siate mah sam a i biak Pasian kiang lungdamna ko a thu ngen a i hihnate i zat ahih mah bangin ah tuni a i pawlpi siate mah zong nidang a i tulpite tang a i zat ahih manin ah tulpi mah in kizang, tulpi tang a kizang mah in kei bangin tuat ing. Ahi zongin ah pawlkhatte in ah hih pen sisan guizui a i zat hi in ah ahi hangin ah tua siate tawh kisai lo hi a ci zong om in ah ahi hangin ah kei ngaihsutna kei tuatna ah nidang a tulpite i zat mah bang a i dah ni kah ni haksat ni i lungkham mangbat ni in ah i zat ahih manin ah tuni a i biakna sung i siate mah zong nidang a i tulpite mah bang a i zat ding le a zangdawh mah a ne thei ding a kei bangin tuat ing in ah ahi hangin ah tuni in ah hih tai pawlpi siapa in ah kei in ah a tungate itna vive tawh kithuk a itna kileibasak ding vive tawh na khat i hih man kei zong itna takpi tawh mundang phungdang pawlpi dang a va zuatna kei a kei tawh kisai in ah pawlpi tawh kisai in bangmah zeksak om lo ding hi, zangdawh tawh kisai in ne kei ning ci in ah zangdawh pek khat zong hong ne lo hi ung. Tua ciangin ah hih mualkhuk, mualkhuk pen nidang lai i pu i pate hun lai in ah a na zeksak le zong a na haksa a na sak mahmah khat uh hi ci in ah laibu sung ka sim ngeina khatte a thei ngei ing. Bang hang hiam cih leh nidang lai i pu i pate hun lai in ah khua khat le khua khat gal le sa peuh in kinei in ah thah le mat in kiom a, tua mun san tak ah lo kuan singpua ding nangawn pen khat le nih bek pai ngam lo in ah lo kuan dei le a hon in pai in ah singpua dei le a hon in kizui in ah tua bang in ah i nidang lai hunte a na kizui a na kithuah a omnate mun san tak ah hih bang in ah mundang khuadang ah mualkal a mo thak a na pai ding tak ciang uh in ah haksa na sa mahmah in ah a si pah a mang phah pahphial dingin ah kituat in ah haksa na sa mahmah uh a, a kantan ding, a mual, a khup ding mual zah mah sim in ah kanman a na kila ngei cih zong tua tangthu sung laibu sung a sim ngei a. Tua mah bangin ah hih kanman mualkhup ahi lo, mualkhup a na kilakna uah Mankang ahi pekguk tua tawh pha in ah, tua panin ah amah i kan zah ding mual sim phial mawk in ah, mual khat a kan le tua zah, mual nih a kan le tua zah, mual thum a kan le tua zah cih bangin ah sim to phial mawk in ah a na kila uh hi. Ahi hangin ah tu hun tak ciangin ah pilna siamna ahi zongin ah theihna te khang in ah, ki-itnate zong khang in ah, gal le sa cihte zong om nawn lo a, tu in ah numei pasal cih om nawn lo in ah, zin suk zin to, sak le khang zin ah leitung pang khat dongah numei pasalte kitheh hang in ah i om theihna pen hih gal le sa cihte om nawn lo a, suakta taka i ut utna, i tupna, i tun theihnate pen gal le sa kinei lo a, itna tawh hi a i om theihna hang hi ci-in gen ing, gen nuam ing. Tua mah bangin ah tu-in zong nidang in ah i pu i pate in a mualkhup ding zeksak a cih hangin ah tu hun in ah kizeksak nawn peuhmah lo in ah leitung pang khat dongah ei Zomi bup bek lo in ah, ei Tedim mi bek zong a tawm nawn lo a kitheh thang in ah, tuni a hih mun santaka nong pi uh nong lak uh sanggamnu ka nau uh Cingboihte mahmah zong leitung mun khat pang khat ah a om a na kiteng uh ahih manin ah tu hun a dingin ah hih mualkhup te bangte bangmah zeksak nawn kei ni, la kei ni ci-in ah hih mualkhup pekguk zong hong la lo hi ung. In ah tua ciangin ah tua i kipi kitenna tawh kisai in ah nong lui ka tangte hong lakte uh tua gelna ni ning cin, tua lo teng ki-itna kingaihnate bulphuh in ah itna kileibasak a, a kila lo hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni a nong pi nong lak uh ahi ka sanggamnu uh pen itna ngaihna takpi tawh nong pi nong lak uh ahih manin ah ko inntek pan zong itna ngaihna takpi tawh phalna lian takpi tawh hong pia hi ung in ah, ki-it kingai in ah khan kipin om a, nidang lai khang lui laite bangin ah sialpi meilen in ciahsak in cihte ahi zong bangte hi lo zaw in ah ki-it kingai in ah kikhantul in tu le ta tawi in ah khang kizomsak nupate u le nau sung a gam a khualumsak a khai a sangto u le nau sung a khansuah a en zo a pom zo sung le pu a en zo a pom zo nupate ahi theih nading ci-in ah phaltakin ah hong piakhia hi ung in ah amah nong pi nong bek tham lo in ah amah tawh i ngeina lui i ngeina tem mah bangin ah amah i van ken dingte tu in ah haitawite nang pusuah le maw. Amau i khawhsa amau i khut tungah piang puanbu na kipia hi mah ta leh tun ciang in ah lo kho singpua siamgan kuamah kiom nawn lo in ah hih Sengam pan hong pai puanbu hoih pen mah ci-in ah tua Sengam pan maw? Sanggamnu puan ding in ah hong piang in ah hih pen amau nupa amau nupa om lo ahih manin ah a teeknu a teekpa in ah na silh leh cih tua tua hong vaikhak nuam ung ei. Tua ciangin ah sengzing khat le sengbang khat. Tua ciangin ah tu le hei. Ngeina-te om mah bangin ah tu le hei hiah sungah om ei. Tua ciangin ah saseng sin hiah puanza khat. Tua ciangin ah i mozu ding. Hih mozu pen a Tedim tangtung ahi zongin ah a Tonzang ci se lian hi a, ko Tonzang sungah hong kuan lam i tui mak ding ten ah amau i hong zu bel ken dandan tua kileh ah den ciangin ah inn na tun uh ciangin ah mozu ci-in ah na na luhpih uh tua hi a. Hi takah mozu hi a, keng guan hi ung ei. Tua ciangin ah i khanglui lai in ah mo a kipi ciangin ah sathau bing ci-in ah monu i zat ding ci-in ah sathau bing khat na kiguan in ah a tu hun paizia in ah a sathau bing ci-in ah bang zong nei nawn lo. I hang in ah a min pua ci-in ah hi a. Hong si lo kha. Kingaihnate bek tham lo in ah ei Zo ngeina bangin ah kipi kitenna, gatang kaihnate i neihnate ah i vekpi in ah ding in ah kigen khawm thei cih bang hi lo in ah a makai khat mah, a thusung a tamsi khat mah in ah thu hong gen a hih ciangin ah i vai i hunte a man siang thei man ah tuni a hun le thugennate hong nei ang makai thugen tamsipi hong kuan lam panin ah Pu Cin Ta inntek lam panin ah a cihtak kei zongin ah letsong no khat pia nuam ung in ah tua letsong inntek a inntekpi nu ka nu nang piaksak leh ut sese ngei. Unau hi leng hi ung ei guai. Pa unau hi ung ei. Unau kei zong ka zi sangsak leng leng nuam de lo. Ka zi hong pai kuan kuan the unau. A lip zia ka tua te hong pai mu. Hong pai le, hong pai le, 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 pawl le. Le pawl. Ei lai. A dik chu mang i si lo maw. Dina kong gen sa mah bena masak ding nunun nunun ding masak cih mah bena dia kong meisenna ka mangngilh khat om kik ina tua khat veng leh zial kik ni na. Ina ka pu Sing Gente sung pan ang piang inntek a ka pupi Pu Awn Thawng. Tua ciang a nihna Pu Gin Suan sung pan ang piang. Luaibual a ka papi uh Thawng Kha Tuan te, hi a ka u Thawn te. Tua ciang a nihna ka pa Do Gen Do te hi ni uh mah, ta chairman te in gei a te. Tua te hi in cin. Tua ciang a nau tum pasal ka pa Nang uh Ngul Khaw Nang pen Luaibual a Pa Bawi No Bawi te tawh inn a kizom a leilum lampang a te hi na. Tuni na hih mun san tak a hong kihel thei na. Hih thusatu, beh thusatu ka u Khup te uh hi cih tua hong gen beh nuam ing in. Tua ciangin ah inntek a Mankhek te unau i piankhiatna pute sung pan zong tawmkhat den in ang gen kha lo ka hih manin ah tuate panin ah pianna pute tuni in ah tamsi piang pang hong lang do. Ya, cin ta. Ina. Inntek ta ni na ka pu taktak uh hi, pianna pu taktak hi. Ina, ina kong gen kong meisetna inntek laigui zon nuniangte pek tu na hi Pa Cin Ta thusung pen hong pianna pu taktak hi. Tua ciang a, tua tak a hong tu ka pa Kam Nel zong inntek i te i ka pu taktak pianna pute hi. Tua ciang a, hiah ka tapa Sia Pau Tawng, Pa Cin Ta i a tapa ina ko leilum EBC pawl ta i Lian Pau maw? Ko Lian Pau ci ma Sia Pau in. Tua ciang ina. Lian Pau a ci lel ba. Tua ciang ina a ban zong a ua Sia Zam, Sia Lang Khan Zam zong pianna pu Kam Khawm ne, Pa Kam Khawm, Pa Kam ne te i tapa hi ci tua. Mesen nuam ina, na thugen siam lo tutu tawh tam gen leng tam khial dite tua ciang ina. Tuni ina, tua ciang ni a ka nupa uh om lai mai na. Nupa uh nong ding zo dia nupa uh. Ka pianna nute uh tawh. Nupa nu unau. Ai Hung te nu unau hi na. Tua ciang a innte kha Man Khe Di Tek nu zong hi cih tua gen uh hi. Ka nute ban uh ah ka tek teng zong hi cih tua gen uh hi. Hi na, tuni na. Tua pate ute na gen te ding. Ko innte lam panin ah ka nau uh phal takin kong piak ban uh ah van le na hi teng a cih tak kei zong guan hi nu in ah, den ciangin ah, ciahkhiat ding ciangin ah, gan pum khat zong a Tonzang ngeina in ah, gan pum khat ci un ah, khe thum le pang khat tua hong guan nuam hi ung in ah, tua bang na ciah ding, na paikhiat ding ciang ah, ko i ngeina, ko i zat dan ah, mote ciahkhiat ding ciang ah, innte ka hai tawi, a nupite in ah, saseng kua in ah va khakhia a, tua va khakhiat ciang ah, a va tunna makte kiang ci ni, tua va tun ciang ah, sa peuh, sa bak khat peuh na tin ah, zu peuh na lup in ah cih bangin om hi. In ah, ahi hang in ah tu hun ciangin ah, hun dang khua dang gen lo in ah, veng sung khat nangawn peuh, mawtaw peuh a hun zui in ah, kizang in ah, ahi tak ciang ah, saseng kuate in ah, a mun a phual dong va pua zo man nawn lo in ah, huansak ciang, mawtaw gei ciang khawng peuh kikha a, tua bang a na puak hi. In ah, i zat ngeina mah bang ah, sa khat peuh na kiat in ah, zu peuh na lup cih bang ah, zat ngeina mah bang ah, den ciang zong hong kuan lam mopite na ciah ciang ah, saseng puate no i thusiamna bang, no i theihsiamna bang in ah, letsong piaksak le un, ci tua. In ah, Ang gei thu ci po kimat tete bel piang lo. I gennate a thunung thum a, a masa ding nunung, a nunung ding masa ci zong ah, kitel lo om deng nute no na khui tuan, na hih tuan la, gen khial hawm khial, a zak that a huai kam nainawngte om leh mawhmaina hong pia un la, na tua ciang hi ni na, ko sanggam nu tawh kisai piak ding ken ding hi teh ni cih tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Ei ngaihsut hong bang kei khong ve. Nuam lo ve hang i gen di zong thei nawn kei diang. Zahtak pipi a tel dangdang a i pai hi. Tun bel in tek kha mahmah hi. A bang bai zong in ah hon piaksa teng bel hon dok kik nawn buang kiak in. Tuaite i tanute in hih lai panin i tuah kha photphot peuhmah ding nei zong dongkhol in maw. Dongkhol i cih ciang deih lo te pawl hi lo van deih luai te i cihna hi zong in. Kha phot phot. Maw, a makai tum ne di bek. Hau Thang aw. Pa khin mah ve. Pa Mun Lua Tang zong cimtak takin ta. Ci i om mana, khangluite zong la phuak in maw tawh. I khang tu, i khang ciau tu a lele sa luang aw e. Tangtung sia teng luang sing bang na pai hen peuh ci lawm lawm. A iang a lehlam a khat in thu na thei leuleu. Na tangtung sia teng luang sing bang a pai tak in a, kua tak a mua bang i hing zo diam ci bel. Tua i ciang a, a hoih lo khat peuh i om khak a leh, tua hoih pawlkhat in a, kizem a kizem ahih ciang a, i khua nuntak bel a tu ci hi. A hoihte a kilatna dia, a hoih lote zong a kimanna nei veve. Ahi mah bangin a tuni a, kon gen khialkhial uh ahi zong a, a tung a pat a mawhmaina i kingetsa ahih ciang a cia, a pau ngam gawp le liang in maw. Tua ahih manin a tuni in a i ka tang pen lawmte a vekpi takpi in hon nolh gai in a, hih pen bang cih dih hiam cih va kikumkum ung. Khatvei le tung kah zel, khatvei le nuai kah zel, khat in thu tuam thei zel, i thei mahmah lo in a. A iang a ka pang bawm uh vah khol lo maw i thei sa mah bang a. Tute ko pen hong tualtel lai pha lo khong in ka vai uh hi luamluam ahih ciang a, ahih teh tu tungin zong bang khat bekin ciamteh nuam veng ka ci uh leh, a no na pawlcing peuhmah zaw in a, ko bel luhang neu lala kong pai kei mu hang a, a nuihzak huai phial ci mai ni. Hi a hi lai kong tui limlim pan uh a zong ahi mahmah lo. No nong din uh ciang a leng gawp pai khong in maw tawh. Inntekte bang a bel sing tong hi ciang a, ko va bel ai di mahmah hi lo khong in. Mina a hong pai hi in a, a sua gawp gawp pong in a, a khua thu thei a le thei lam lo in a, hong kitang ha hen gawp pong in. Ai zong nuam in a, a ban in a, an lo sung in a, hih 300 tu lai in a, a teng thum phial mah a suak dih hi. Hih pen piak cih taka non piak uh ahih manin hih pen nuam peuhmah in a, hih bel a hun sang pah muai hi uh. A iang hih in pen nuam hang i cih ciangin a i khut guak, i khe guak, i kam guak cih khawng pen a i thei. Bang hiam khat nuam hang cih pen i cihna dih khat om leh a dik dih hi. Tua mah bangin a hih pen a bang bang in a nuam hang cih tak a masa in khawl bawl thot hi. Tu ciangin hih i sanggam ma zong nuam mahmah hang, a vek a nuam na vive. Hih zong nuam mahmah hang, a vek in a ci mai ve. A them ning le tok hi ni ci beng gen dih tampi om dak. Ahi zongin a, a min mahmah in a ko zong suaklu pum khat tek bek lawmte pia zo leng ut siang ka ci uh hi. A suaklu la hong naupang vai zo diang leuleu dei an ci khat hong hi. Ahi ciangin a, i tawh kisai in a, a vekpi mah in a, ka lungdamna uh a kibang gai hi in a. Hih a masa in a, i ka tang thu pen khat vei a phiat phot hi ni in a, i teng khempeuh ka lawmten kiang, kei ka ni thai ta vem ci ka cih leh lah lawmten, sum hon pia khin khong ahi, puanten pia khin khong ahi ciang a la khen ngian kik thei ding hi bel. Ko lawmta in bang khat ci dih ua, nitak khawng ciang na vai khat hawm vak ung a, a inntekte zong theisak kei ni lawm. Khai zai thupha pia in ah ei bangmah man lopi in hong lamsang uh cin a, ko lam panin ah nun theihsa mah bang a sum ka nei keng kang uh zong a, ka zat zia ding zong a thei lo mai ve uh ko ve. Tual tel nai peuhmah lo in ah gentehna in ah sum lua ka pai leng uh zong phanat bang ka lei ding uh le ut peuh va velvel thei te pawl na ve. Tua ahih ciangin a bang bang i lung kham ciang a zong i u i nau di hi a, Samleng mi i tai na di i tu i makte kiang mah suak ahi te cin a min mahmah in ah, inntekpi bel amah puanza te na kikuh ngiungeu pia ven na bangmah ka lo nuam pah pah un. Ci ung in ah a lupi a tute khat tu ka hi le hi vak in ah a min mahmah in ah inntek pa Thangno bang hiam khat pia leng cih khat ka ngaihsutna um ve aw tu. Tuan nang na van um in ah Thangno nang a min mahmah in ah sanggamnu ziak na theihna ding na puan se bang khat tu ei zong maw. Man te di ka ia. Ni cin nang a tuam pian a, plastic khawng ka ba zon tawm. Sung a bel kibang le ba ka zon tawm. Pen a niang na le a zi, sa a zi. Kisai lua siang a, ye ba suak lua. A tuai le, a te sanggam tuak ai te, lawmkam nang zong khat. Nang a, a tuamna lamdang ding. Mawtaw, bui takpi mah la. Ai ni maw. Ciangin ah, tuai le, a pu, hi lam, ka sang sunga pa hi a pu. Khai pu. A pu lo hi a pu di. Ngom ti pau. Pasal lam a masak hi ai. Khai pu hi a kei ti. Khai pu bel ka pu hi. Khai pu hi a. Ka hu pian se ni. Koi le bang khate le. Khang pu nang. Pa tang a. Unau sungah nang Khang pu om na. Khang pu a pa tang hi e mah zong. Ina ci mah bangin mi lak la kei zong na. A min bel a pia te kei pial zong ina. Kong bel ka siapa uh zong si na. Ka siapa sia ci kong. Ya plastic kong ngai le la. Ai, ding ko ko kong ni. Siang na. Tuna leuleu ding phot ni na. Tua le min man ciang, min man ding na, a tam thei maw, a tam thei. Numei ni ki ba kei. Cei le min man. Ahi lua khong. I cian kal hen ot ding na, a u na tua i le. Ya. Hai ta. Niang khong. I lawlaw thei, i lawlaw lo ahih manin a min na lem kan tawm tawm. Nang bang hin mu ciang ko pa mu nuam. Sanggam nu mah. Nuam. A pa pianpih sanggamte le tua pen maw, a pa i ngaihna hi. Tuna a koi a koi om ta zong na hiah. Kuci ngaih mah le le. Ka seh tawm kikik uh hi. Vai hong siam tak mo ci le ko dong tak dat sang ngah ci mong le kuan na siai lo. Na nu mahmah nei tan ci ang te lai. Lungdam taktak mai le. Na sep tak mai nuam ka mang i. Piam pial tan wa. Ning. Ning nang su nang sang pa le tung khan. Sang pa pa ding ka nu ning a ding. Kino ne ve. Kino. Ya, man khek. Man khek. Man khek a ding. Tum a ding khat seh leng le. Amah i ci hong pai lai nang sang lo. Dam sawn sawn to to mah se le. Sang sang ding na veng khong a. Tua bel bai kia taktak ding hi, tua kei lungdam ei. Tua bel ama a ci. Lungsiat dang maw. Sawn sawn to to lai ding ni. Tun le lang lian sa i theih sa mah bangin ah, sa sen tua bel ko na lak i thei nung in na tawh. Ei khawng a ka tang a ka piak ding dong a piak ta ko ko ding pan in ah, a sa bak khat dia i lo na, mang sia peuh ka ken lai peuh khat khat piak kha ko le zong hong kai huai zel le ding in ah, sa sen tua te bel tun ciangin a ko ding. Naupang ahih leh suak hu pe dih cih khawng e. Bawl biak ahih leh kei ta mawh bang ding dih cih ta. Ina tua saseng pute pen ko na nak thei ni. Tu ciang ina mo dia bel en paupi vet lo hi ngei guai. Nidang ina masa a mo to pai dih leh mo dia. A om lo pi ma nong dia na ciu le la tu zong na nak koi kei tuan kei nu maw. Ai lo a mo dia om lo. Tua kai sang tu pen a yang ina ngeina hi het kei in. No mio pawi khong in khong sai lang. Khuatual laka a kikai awk aw pang pai ko te no lai. Na na om thei ni. Khuai mahmah i gen khit cianga ma khawng khat a kua hiam khawng khat ina tui lo pen gen ina i gen lo di cianga la i man lo di ciang hi bang i tute a ding ding cina nangka beng ni khawng pe le ina ni ngaihsun le hi. Ngong sang di nei to pen thusia pawipi khat ahi ciang na. Gei thu ci ci ni pau thu le pe lai. Ula nun matu hiam a. Hi na thu khempeuh a hial hi mai leng ci mang hi. Lo. Zing ciang bel a bang ei kei ta zong na. Lawmte hong teng tawh zing ciang bel pawi mah na bawl bak ngai thei. Nang pai teng mah nong pai na ding zong nong sam kuai ding. Tu lo. Ei lam pan guai mang ni nei na. Te sa bawl ci khat ko ka nei khat om in. Tu sa zung zi khat. Honat vak hung ina. Ko lama ka zat dan uh pen. Tun mankhek hi lai pan ei kha kha. Mankhek pen a zuan khol uh cianga. Inntekte bek hon khol lo din. Inntekte bang kote son khol khol mai. Tuma bangin a tuma zang pah ni na ci uh le la nial om lo. Tu zang kei ni na ci uh le ko sabak khat. Ka na ni na sabak pen. Kua hiam ka piak duh ni hiam ni. Siam na. Ka nei ni khat uh hi. Ko ba tu na ne khom khong le. Hong tu se koi khat uh hi. Ko sa nan piak kha pan piak lai a tu ki ni ke. Sa dum ba. Lo ba. Ni dan bai na long te. I thei kim khol lo hi. Guai ka na ka mang ni tel ma la. Tahan pan a hong pai pi lo te khat na guai. Dangte bel hong si lo lo. Om kei zong a ci het kang na. Ka ban ngawh kicing lo hi. Zing khawng ciang na ka ciang na ki lo sem sem in ciang man la. Ci ciang na i zuk mu di hon ton pian ngai. Tu lo mang i li nei kang ma sok guai. Ni pawl i tak ki dil ni le si pa hi lo. Mang i li nei. Tu na inntek lam pan ina ven lo bam dai le ni na. Tu ciang na bang bang i zong na. Ai tai nau te a dia ei thu phei se pa hian ma nga ma. Bang sema koih cia hi ciangin a masuan uh cidam taka a sum thalawh ahi zong thalawh lo ahi zongin a masuan uh cidam taka hong mavan theih nading, hong daupai theih nading, sum nu sum pa lam theih nading, tanu tapa a tawi theih nading, a u a naute khual zo a kom zo a om theih nading a thupha Topa kiang ngetsak un la. Tutak ciangin ah hun khat a man hi in. A yang nuam pah sai dah ni in ah an nek nading pen Sia Lai San, Sia Kem, Sia Ni Paw Sia Kem, Sia Su cin ah pian kuang a ding hen la. Tutak ciangin ah tuni i thupi khempeuh a zo a hial bawl hi ni. Tua dan maw? Tuna inntekte na a khen bangbang khen in ah amau zumah singetna ciang hi. Tuni in ah i hun i vaipi teng i man khit ciangin ah hong kuan lam, i tu i mak lamte bel na kisik giugiau ding bel dik uh hiam bel thei kei na, a tamsit ding inntek a ka pu uh a kizang hi man tua in ah inntek a ding letsong dok ziahziah mawk in ah na kisik giugiau phial diam bel thei kei na, ko inntekte lungkim nuam mahmah ung cih tua hong gen nuam in ah. Tua ciang ah tuni in ah hih pan ah kipi kitenna mo kileinate nih ciang ah khat le nih puak in piang thei lo a, u le nau sanggam, veng le paam, beh le phung teng in ah nong uap uh ciangin ah hih bangin ah kikholum suan ah vang kinei a vang nong piak ciatnate uh nuam mahmah ung. Mabante tahlawh zen in ah hunte suplawh in ah sum a paite sum in ah hih bangin ah nong tut nong vamnate uh hong pai mimal khat ciat tungah lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciang ah a gim a tawl tanu tapa te, thusa sasemte ahi zongin ah pite pute a kuamah peuh tung zong i biak Topa in ah tawldamna thupha teng pia ta hen. Tua ciangin ah tuni a hih bang i khawlkhop i tutkhopnate ah nidang in ah ei ngeina zong ahi khol lo i pu Sukte ahi zongin ah Pu Bawm Khaite in ah a na zat bek uh ahi inntual meikhut cih pen a tu hun ciangin ah en zong eng in ah zangto in ah i Tedim tangdung ahi zongin ah a kuakua in ah kizangto in ah leng na dopih ci in ah hih innkuan lam tute makte in ah vok talpi khat ahi zong antang a zu a sa in ah nong kennate mahmah uh zong lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah inntek lampang panin ah zong Cingboihte nupa a US phual ah a pu Paute innkuan in ah a uapna in ah vok talpi khat mah zong na guai in ah uapna pawi na bawlsak hi. Tua ciangin ah hih phual ah i nek ding i dawn ding mah in ah a u Mungte nupa in ah vokpi vok talpi khat mah zong hong go a, tua ciangin ah a puno ahi a Mungtawngte innkuan, Mungtawngte nupa mahmah in zong Cingboih a khakna in ah vok talpi khat mah zong hong go ahih manin ah tua lungdamna ko nuam hang. Tua ciangin ah hih veng a om innkuan khat banga kithuahpih ahi Pa Mung Nang Lian Mung, Pu Seng Pante ci leng i vekin thei kim in ah tuate innkuan in zong hih pawi a dingin ah uapna le khakna ci diam a sumtang in ah teng khat le lang tawh leng la do nading panpih in ah tua zong lungdamna ko nuam hang. Tua ciangin ah papite ahi Hangpute nupa in zong innkuan in zong hih pawi a zat ding in ah antang ip khat tawh hong panpih mangpang ahih manin ah hih sum le pai van le nah tawh hong bei lawh hong sup lawh hong lungdampih hong uam mimal khat ciat tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. In ah tu in ah hih taka om mimal a kuamah ciat in ah den ciangin ah tanu tapate in ah a mun ding hong lem in cin nek khat ah zong kine thei pah lo ding ahih manin ah kingak in ah ngak tentan in ah thuak tentan in ah a awn awn ciangin ah nong neksak nading uh le ne lo a kuamah in ah nong ciahsan loh nading uh tua hong thum nuam ing ei. In ah tu in ah i hun zong a man kuankuan hisak lam hisak ten in ah den ah tute makte khutnam mah bang in ah tuni in ah i mokhak Cingboihte nupa pen hih takah om lo ahih manin ah neu bawl si e bang e ci hi lo in ah ko beh sung panin ah pawlpi sia khat ahi UPC sia ka sia sia ahi tia ka pa dong uh Reverend Kin Khat dong in ah thupha piak thungetsakna hong nei henla tua khit ciangin ah i hun i vai omte zomto in ah thupha piakna thungetsakna hun hisak khon ni. Le kote nuntakna hong kem kote biakpa Pasian, leitungah Topa kote patcia lo in ah ka pu Adamte khang panin ah kipan ah Topa Pasian, zi neih theihna pasal neih theihna lampi nong honsak a, a ban zom thei dingin Topa thupha hong pia a, aw Topa Pasian, Hebru Lai Siangtho sungah aw Topa nupa kitenna mi khempeuh in thupi sim hen cih bangin tuni in ah hih banga Cingboihte Mangte kitenna Thupi simah inn dim inah Topa ka uap ka kiguap uh a, aw Topa Pasian, nangman hih mopawi thupha hong piaksak inla, a kitengsa tungnung nupi a kitengsa bangmah in America na cidamna ludam henla, na mapai henla, aw Topa Pasian, khutmul khemul na na siam inla, van thupha lei thupha na na pia inla, van hauhna lei hauhna na na pia inla, a cidam mahmah, a mapai mahmah dingin Cingboih tanu Pa Mang tawh Jesu min tawh thupha ka galpiak uh hi. Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak a, itna lo ngal bangmah na kibatsak kei un cih bang itna, aw sung ding pu dingte zong, mak dingte zongin, mailamah Topa Pasian, mapai daupai le ki-it semsem, aw Topa, nangmah itna tawh hong tua a, hoih lamlam ah nong kalsuanpih dingin ka vai khempeuh na khut sung kong ap uh hi. Topa Pasian, tanu tapa zongin, van thupha lei thupha, aw Topa, na piak van thupha nangma khut sungah a omte khempeuh sit lo a nong piaksak amau nupa Jesu min tawh thupha ka pia pahpah uh hi. Hoih Pasian aw, dik Pasian aw, nangman na ompih inla, aw Cingboih mahmah zong Topa cidam a ludam a, a pilna siamna a degree te, aw America gam a zang siam a, nasep hoih zong a ngah theih nadingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah. A teek lamte, a pasal lamte, a ma lamte, aw Topa Pasian, numei na ma khuat cih bang mah in ah, aw a ma khuat siam le omdan siam a, mo hoih tak a suak dingin ah Jesu min tawh thu ka ngetsak uh hi. Amah nupa tungtawn in ah thupha tampi hong luang henla, tanu tapa thupha, sum le pai thupha, van thupha lei thupha nong piakpiaksak ding lamen kawmin Jesu min tawh thupha pia in, Jesu min in mah tawh thu kong ngen khawm uh Pa Pasian aw. Amen. Tua mo thungetna thupha piakna pen kuan lam pen ah hong neu bawl si ci lo in ah, a mi om lo ci-in ah hong neu bawl ci lo in ah, ko in zong beh sungkung sungah hun vai le hun khat ka neih ciangin ah ka muan ka suan uh thu lam la lam a ka zat uh ahih manin ah hong neu bawlsak si ci lo in ah hong sang sin ah tua hong gen nuam pahpah ing. Tu-in ah tuni ki-it kingaihna, kipi kitenna i thugenna te, tu-in ah i biak Topa in ah hun nuam hun pha hong pia bek tham lo in ah, nawngkai kamnai nawng om het lo in ah, gual siangtho tak gualzawhna hong pia ahih manin ah i biak Topa tungah lungdamna ko hang in ah, den a kong gensa mah bangin ah hong kuan lamte in ah a zu a sa a kicing takin hong pua bek tham lo in ah, inntek panin a u Mungte in, a u Mungte nupa in ahi zongin ah, a pu Note in ahi zongin ah, tua ciangin ah veng a Pa Mung, U Seng Pante in ah Doctor Rian Muan Kim mah lungnuam lo in ah lawpna khakna a sumtang in ah na deih bangbang na zat theih ding uh cih hong piaknate, tu-in ah kizang kizek a kibawl ahih manin ah hong pai a kuamah pen ah lim na sak le tam ne in ah, lim sak kei leh no i ngap zah ciat ne a, ne lo a nong ciahsak nading uh tua kuamah ciat hong thum ing ei. Na vek uh ah zong nong uap vang nong piaknate lungdamna hong ko in ah, tu-in ah i hun man nading ah le lungdam kohna le ankuang ading lungdam kohna thungetna pawlpi siapa Sia Mang Sut in neihsak in ah, tua ma in ah khat kong gen nop pak ah, den a ka cin ta in ah, i ka tang le i thugui piapa hi lo in ah, a gim a tawl cihte zong in ah, meikhu thuak cihte zong in ah, tua ciang a nidang in ah a lawm a gual te in ah khakna, letna cih bang, khapna cih bang nei thei ahih manin ah, tuate a om lo ding, a nawngkai lo ding in ah, ma khung khol in ah, hih bang in ah a sumtang in ah 10,000 hong piakna pen, tu-in ah i vai i thute a lem khin bek tham lo in ah, amau a mi zong om lo a, a lawm le gual zong gimsak sumsak toto bek tham lo in ah, hong kuan lamte zong a sumsak a beisak toto suak hi ciang ah, hih pen tuni in ah i nek i dawn a kicing hong puak khit, hong guat khitte lungdam in ci ni in ah, hih pen a sang hi kei ni. A lawm a gualte in zong hong sang siam ding hi ci-in ah tua lungdam ko in ah hih hong sang lo hi phot nung, tua hong ci nung ei. Ka lai lai in le nuam. Hei, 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 pahpah ni. A min mu mai kipiak te de. Gen bang in ah i thugen pen kitukalh toto in ah tua man nawhkhawl mahmah ni na. Hun zawh lungdam kohna le ankuang a ding. Sia Mang Sut in ah hun zawh lungdam kohna le ankuang a ding hehpih phatna neihsak. Van le nam minthanna tawh kidim a kote nuntakna hong cing hong kem tawntung ka biak uh Topa, nangma hehpihnate kicing in ah Topa aw, nangma geelna, nangma hawmnate nuai-ah ko mihingte deihna le ko mihingte geelnate nangma nong thukimpih a, tuni ka seh ni, ka geel ni un ah ko ngeina tawh Topa aw, kipi kitennate nuamtakin nong zatsak manin nangma tungah lungdam hong ko. Hih bangin ah ka sep ka bawlnate hang un ah khat le khat ki-itnate khang semsem a, kimaingapnate a khan semsem theih nading le nangma minthanna bang zong nong hihsak dingin na hehpihna hong ngen ung. Tua banah Topa na tate khat le khat mapang khawm a ka luikhiat ding uh an le tuite Topa nangman thupha hong piaksak inla, a ne a dawnte a dingin ah pumpi taksa cidamna suak bek tham lo in ah Topa aw, a sem a bawl mimal khat ciat a ding ah zong hih bang a sepkhiatna a gim a tawlnate uh nangman a zah tampi a thupha a sanna nong suahsak ding le den ciang mahmah in ah Topa hih pana a ciahkhia ding na tate khat ciat zong lam tawntungah na pi na kha a Topa Saizang dongah nangman nuamtakin na tunpih nading bek tham lo in ah zing cianga a maban a neih laite khempeuh ah zong nangman na kithuahpih lai ding deih in lungdam ko in Topa Jesu min suang thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Khat kong mangngilh pakhat om lai in ah, tuni a Cingboih moken kong piak ban bua a sanggam a lawm a gual, a pi a pu a nunote zong a lawm gualte hong piak letphoihte, hua thusate kianga om letphoihte, zula kang kitawi, cikhum bawngnawi le sumtangte lo ngal, letphoih letsongte, tuni a mo piang paite na ciahpih ding uh hi cin tua hong gen nuam ing ei. Amen. Den ciangin a an na han na le. Nei keng, nei keng. Sianginn nau bang hong kem hen, tang bang dam mel Tung maw, tung maw. Lungdam tung mai la. Tupa Thang Khan Pau te lopna di hi. Maw ken zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai-a kong it pen ahi, sim lei bei dong nang a ding i tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in en kantan khawm ni. Lunglau ken ngai aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang eng lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Thanlo pa hi ei. Thanlo pa. Thanlo pa hi ei. Pai ziahziah lai ding. Kham Go. A min gen lo le. Wa ma. Kham Go Lian. A len matin 17 ei. Tua kisem san pen Tedim a nipi ta hi ei, Mang. Nam Pu Thang Kung Dawa hi ei, Mang. Kon kin kin na a hap khuak dingin si pen man hi cia bek tawh. Pua zo bek ngei lawm. Na Pu Pau Thang ta ei, Mang. Na 15 ei, Mang, na Pu Pau Thang ta lupna. A Pu Phung Do te a gila kibawl san hei. Pa tawh. Lola pa tawh. A mun thei. Na bom in ci tuan lo khoi siang. Ina di ei, Mang. Tedim ah. Na Pu Tual ta hi ei. Na Pu ta hi ei. I lopna hi ei, hi maw. Hi, Pa Kham ten maw, Pa Kham te, Khupi te lopna hi ei. Oi, i za san sum koi a ngah ni. Supau le. Nang pai. Ne lo bo. Na nga hi ba, vai ho. Ka sen vang ngai no, kei lung. Oi. Lun Buah ta hi ei, mate boy. Khual Suan Khai hi ei. Khaipi hi ei. Na, mangte nong en ding ai. Papa in a tawi hi ei, mate. Kha khat zong pha nai kei ei. A suah in a pong giat pha ei, mate. Pong giat le lang hi ei, gol mahmah ei. Pil mahmah ei. A lai. Ka mungte a i ei bel, Kamphaite a maw, Kamphaite a lopna. Hi a gang paute a maw, ni vungte a, vung khat damte a i. Vung khat damte lopna maw. A dat phe put huah lo ma. A lui lui bel nu lun buai e. Nuam lua e, Pu Mangte. Pu Mangte mong huai na nuam khang ei huai mate. I dak tai huai tu te. Ya suah lo. Nang. Bang hian nang kun maw. Bang hian nang kun ye. Khamsa kei le le zu zang dah. Khamsa kei le zu zang dah. Ong kipia lo. Pu Mangte mopawi ciang na set taka zai ding nai ve ua. Niang tui khawng ne ziahziah ni. Pu Mangte mopawi ciang a. Nong na deih na maw? Niang tui. Nuam lua hi mai guai. Mangte na kiung dam ta hen aw, Pathian thupha pia hen aw. Ka khap. Liang i Kiu Bai in zong na ah, cidam a ka masuan uh ma pai dau pai a ka om theih nading uh le tanu tapa tawi a ka om theih nading uh thu non ngetsak un, thungetna non helsak un ci-in tun vaikhak kei, tu zong ngetsak uh le. Thungetna nei ni, a nei pah ni. Nisim kote nuntakna hong kem kong biak uh Topa Pasian, nangmah nong itna le hehpihnate hangin Topa, ka pu Adam khang panin Topa Pasian, khang kigui zom thei dingin Topa Pasian na tate thupha hong pia. Tuni-in Topa Pasian hiah ka pate bangkua sungah nangma piak thuphate Topa Pasian muak thei dingin hun hoih hun nuam hun phate nong piak man Topa na tungah lungdam thu kong ko masa hi. Nangman hih hun sungah Topa Pasian kithuahpih inla Topa, ko hih lai-ah om Topa Pasian nute pate a kipanin Topa Pasian sanggam u le naute tawh hi ci bangin ka u Mangte i tenna mawhpawi sungah lungnuam sinuam takin nong kihelsak theih manin nong Topa lungdam ung. Hong nawngkaisak thei dawimang pa nasepna pawlpawlte tang kipelhsakin, sih theihna theihnate tang kipelhsakin, hun hoih hun nuam hun pha nong piak manin nong lungdam ung Topa, kote tawh kihelkhawm thei lo ahi. Ka u Mangte uh Topa Pasian, amaute omna munah Topa Pasian thupha hong piaksak inla Topa, hih bangin bung khat suahna hangin Topa, nuntakna sungah Topa Pasian a beisa uh in Topa, lungleng khuangaihnate ahi zongin Topa, lawhsam a omnate ahi zongin Topa Pasian, nangman na thei khin a Topa, hih itna pum khat suahna hangin Topa, beisa hun sungah lunglen khuangaihnate khengin Topa Pasian, nuntak hoih nuntak pha tawh kalsuanin, u le nau a dingin Topa Pasian, mim ci manpha tang ci manpha suakin, gam le lei a tawisa le minam a tawisa suah theih nadingin Topa Pasian, amaute i nupa ding munah thupha na piaksak in. Tanu tapa tawi dingin thupha hong piaksak inla, gam le lei a lungdamsak le nu le pa lungdam khak suan le khakte hong guan inla Topa Pasian, hih ci bangin ki-it kingaihna pum khat suahna hangin Topa, nangmah minthanna le nangmah gamzaina suak a thupha tawh nong kalsuanpih dih leh Topa Pasian, a sepna bawlnate ah Topa, nangman nong cin na za dong lungdam ko kawmin, a maingat hun sungah Topa Pasian nangman kalsuanpih a, a nu a ma ahi zongin Topa Pasian, a masuan khempeuh ah Topa Pasian, nangmah minthanna nangmah gamzaina suak a thupha tawh nong kalsuanpih lunggulhin ka Topa Jesu min suangin, beisa nuntaknate ah Topa, inn lamate hi ta leh, gamate hi ta leh Topa Pasian, a nuntaknate ah Topa Pasian, nong cin nong kepsaknate tawh lungdam ko in, a maingat hun sung khempeuh ah nong kalsuanpih dih lunggulhin ka Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Masa le. Masa, masa. Sa tabuang in maw. Ito, ito, ito. Ilo mo na, ilo. Ung San Lun ah, nangmah taktak ka tawi. Hello. Hello. Ai sa o. Ma siam. Hi la. Upna tawh nungta in ama na sai a lauhuai om hang. Siamangte mopawi in Limzangah tuni eiten kikaikhawm inah ankuang umkhopna le hih banginah Topa min tawh biakpiakna hun tomno khat kipan nuam i hih maninah i hunte a kipan hi ni inah i kipan nadingin la 15 Hong pai in thupha namkim nak cih i tutsa mah in sa ni inah lasak khit tak cianginah ken hun apna hong nei inah tua tawh i hunte a kipan hi ni. Hong pai in thupha namkim nak. Hong pai in thupha namkim nak. Ka lungsim hong puahsak in. Ka lungsim hong puahsak in. Kam ngei lo nong hehpihna. Kam ngei lo nong hehpihna. Nakpi in hong phat theisak in. Nakpi in hong phat theisak in. Vantung mite in phatna la ngai. Mite in phatna la ngai. Kei zong hong sa thei nuam in. Kei zong hong sa thei nuam in. Nong itna tung kip ka lungmai. Nong itna tung kip ka lungmai. Tua itna mual ka phat hi. Tua itna mual ka phat hi. Nong huhna tawh hih ciang kong tung. Nong huhna tawh hih ciang kong tung. Huhna mual suang hiap phut in. Suang hiap phut in. Nong deihsakna hangin tung. Hangin tung. Lungmuangin inn hong tung. Lungmuangin inn hong tung hi. Nang kiangah Pasian ka a si manpha tawh hong tankhia. A si manpha tawh hong tankhia. Gimna lauhuai pan hong hong. Lauhuai pan hong hong. A nisimin hong vaksan den zel. Hong vaksan den zel. Ka it Pasian hong kem in. Pasian hong kem in. Tua ka lungsim nang sung sem. Ka lungsim nang sung sem. Nang ading nang ading na ciamteh in. A vanglian kote biak Topa, tu sun hun in ah hih tak mun ah nangma thuphate ka sannate sung pan un Topa khang khat a khat vei Topa Pasian nuam pen hun ahi hih mopawi hun ah nangman hong kihelsak thei na hih manin nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. A vanglian Topa, tuni in a kitengte tawh ka hong khop theih loh hang un ah amau omna mun ah Topa nangmah in thupha na pia pawi nuam takin Topa nangma mainuai ah siangtho kitennate neih khit uh ciangin Topa hih tak mun ah nu le pa kiangah Topa hih bangin ah ka ngeina uh tawh sep ding bawl dingte zan ni a kipan nangman nong gualzawhpih a, Topa Pasian tuni mahmah in zong hih bangin ah lungdam khawmin khuapih tuipih tawh Topa u le nau pawlpite tawh hih bang Topa Pasian hun nuam nong ngahsaknate sungah Topa nangman hong kithuahpih a ka hunte uh ka geelna uh om bangin nangma minthan nadingin Topa nangman hong kithuahpih a nong ompih ding uh din Topa Jesu min suan ka hunte kong ap hi kong biak Topa Pasian aw. Amen. Ale tuni in ah siamangte a mopawi an kong umna ah ko pawlpi lam pan kong gen ding uh tampi om kei in ah lungdampihna cih hi in cin ah tua hi tak ciangin ah i hun zong saupi zat dingin hong sawm kei ung. Tu in ah inntek lam panin ah thupulakna zaksak nop bangbang tua kipanin ah hun a pia hi pah ni. Hello. Ale, tuni in ah a masa pen pen in ah i lai kikhopna pen eite i hanciamna le eite i siamna tawh hi lo in ah Pasian hehpihna hangin ah hih lai mun santak ah pate bangkua sungah i mimal khat ciat in ah hun hoih hun nuam hun pha i ngah ahih manin ah i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah kei kicinna nei lo pen pen mah zong ding luamluam zel in ah, ciangin ah a tel, a theisa tan zong a za kikkik, a tel samsam ding mah ta, a thei nuam kiukiau khawng zong om kha leng in maw. Them khat a pulak ning in ah, zan in ah ko, ya, U Mangte le, U Mang le U Cing i pum khat suahna hang a maw tawh, a nute Sia Wan Kham nge ka cih bel, A teek dong a kham ngek, a sih khit dong a ngek lai sin maw. Tute in nai lai zang in ah. Tua paina hi lai panin ah vok tuang khat le vok letmat 20 ci ni. Letmat 20 a pha khat tawh, antang ip khat tawh ciang, i kuan ngeina hi, ci kum bong nuai mata niang te cihte pawl khong tawh kikuan to in ah, amau inntek lam panin ah zong siam peuhmah in ah, ei bel mopawi khong i sim ciangin ah moman khong bangzah kingen a, mata gate thu bangzah kingen cih khong thei nuam i ciangin ah dong kha khong amah le na na gensak un la. Moman pen hong la lo. Gate thu pen ka piak ua le hong sang lo ahih ciangin hong la lo mah suak ahih ciangin ah, bangmah hong lak lian pen i thukung honna le bang lo ningning ci-in ah pek li bekbek hong la in ah tu lo pen hong la vet lo hi mate ci. Na gensak leu cin dong kha kiaukiau khong kei bang a thei nuam khong om khak le mah. Inn lakah sanggamte sung panin ah u le nau sung panin ah zong, hon khat mah in ah, a mimal in ah zong, gen ning in ah. Hih khangah U Thang Lam Thang ten ah antang ip khat maw. Tua ciangin ah, U Dal, Tedim ah U Dal, Kam Lian Dal ten zong vok ngeng pha mahmah. A letmat bel tel lian keng 20 kim bang pha le kilawm luang khat tawh. Tua ciangin ah Pa Phung Do zong kei zong hih banga sanggamte tate in ah hih bang nei peuhmah khong nungkum pek a ka vok ka khawikhawi a le, khang mahmah kei in ci-in ah amah zong a letmat in bangzah pha lian tam 20 nuai hi le kilawm luang khat tawh lungdampihna hong nei mah. Tua ciangin ah i sak a Nu Ning, kei nu hi le kilawm ei Nu Ning a ci maw. Tute zong luang khat mah. A letmat lian zong thei keng 20 nuai khong mai le kilawm ei. Tua ciangin ah, Pa Sing Toi te zong amau zong Pu Mang in zi hong nei den damsa pai ciangin ah, nungkum pek kai zak zak an tu kum hong nei ning nang takpi ei ci-in ah. Lungdampih lua ei cia amau zong vokno, vokno hi kei a no pan a piak a cia ka cihna hi. A neu lai a neu ei cia tua no ka ci. In golpi tak mah hi na, 20 nuai mai le kilawm ei letmat maw. Ka tawh lungdampihna nei tu ciangin ah. Pu Ang Khua Zam te maw, Tedim ah a om amau zong, i tupa pa in ah amau khat mah zi hong khat hong kem zo gemgam sa pai ciangin ah ci-in ah amau zong lungdam lua kisa in, vokno khat mah tawh mate. Lawm lungdampih mah. Tua ciangin ah Pu Neu ta leuleu zong kei zong hih banga tapa pan kong khat kong khem, hong khem ve vat pen dik sa bilbel ing a ci. Ka lam het lo kawmkal a ciam mah zong vut khu vai khu liang mah a zon a le, vok khat mah mu kei kai na tu zong 20 nuai mah hi na, lungdampih hi ci-in vokno khat tawh Pu Neu ten mah. Tua ciangin ah Pu Pau Thang te zong, hih banga, i unau sungah hih banga mipil milian khat hong ngah khawm pen lungdampih mahmah hang ci-in ah vokno khat mah hong vaihawm leuleu. Mate no ka ciah neu hi lo hi maw. Tua ciangin ah Khukpite zong hi leuleu ei, Khukpite zong i pa om kei hangin ah a khualzin dia U Mang in khat khong zi khong nei gemgam kha leh ci-in ah a kivaikhahna dan uh i tuakin a nupa ei muhna khong a kiho lo a kingei hangin ah maw. A na kiho veve na i tuakin khat mah tawh lungdampih ei. Tua ciangin ah Pa Mung zong, kei zong, U Mang in zi nei ahi a leh ci amah hong tai kua pan ah, an bang ne lo le a dang keu lo a cia tui bek nen tum a tua kitui tawh tung to in ah vok luang khat mah hong pua to kei kai in ah, tu zong letmat 20 nuai mah pha in ah, hih banga U Mang in hong neih theih pen lungdam mahmah hang ci-in ah nakpi takin ah amah zong a hanciam thei zah man hanciam hi mate. Hong lungdampih hi ci. Tua ciangin ah, a vok bek hi tuak kei lai hong gen kik kik ciang. A lua sa zong ci lai. Hi kei lai mai. Antang ip khat zong mate vok bekbek nek mama liangliang hi kei na antang zong hel tai ni ci na. Antang zong a mawkmawk tai lo i za men ko cia ci lai ip khat. A ni bung te mate ya dam. Lian Nu ci a, Lian Nu te ma Pu Pau Pu ci bang ko maw. Ni bung te tai kua ma ma. Ina mau zong vok luang golpi khat mang pua to ina. Pu Mang in ci nei tak pia ciang ina ei zong lungdam pi ni ci na. Mal vok khat mang pua to ina. Tua teng ina a beka kigo lian pen vok luang 10 ina inntek ina vok pi kei ina bawng a kinei maw? Kinei. Bawngtalpi. Bawngtalpi khat tawh inntek in behlap ina. Na se tak ina den ciang ina gilmul bang liang a i nek di om hi ci maw? Kuamah tek ina an ne lo pek mah ina ciah lo ina mate an niangtui khong kitam aw ma le zong an tam kai lo ding ci vak in na kidek un la maw? Zong kivai khang nam hang ina. An luang 10 le bawng, vok luang 10 le bawng luang khat mate tuni ina. U Mang le U Cingte pawi hun sungah bawng luang khat le vok luang 10 in thuak hi ci mate ang dong kha na ma le dong i ci bang am hang ina. Lungdamna hon khat am hang ina. Amau omna munmun ah mate tu hun pen i zawn i gau man nak mi gam mi le lungleng khuangai in kiom a. Ai ciang ina, i a kitenna kipan mate beisa hun in sum hong khah zawh kei le zong kiten hun a kipan ina daupaina kipatna a suah theih nading mate. Yate kuamah tek ina thungetna hong panpih un cih tu hong tuan nung ina tu ciang ina amau bek lo sawmpi ai zong mate. I naute mahmah zong nasepna masuan ah sepna bawlna, gualzawhna, matup gualzawhna, cidam ludamna neih theih nading cih tua teng gen hi ning ina an lampang pen an kong kuamah zong kitung nai khol lo ahih man ina, den khong ciang ei teng in thehthang leng mata na gen mahmah ken. Hong ci hi, kuamah na gen mahmah ken a cih tang tampi in za thei ahih ciang ina tu dan ina a kigen ina ci na gen a cih pen zong tampi tak in za thei dih ciang ina ei teng in den teng pai khat tu tu na za nai na ua cin na dong tek un la maw, na za nai kei la na gen sak tek un cin a tua teng in tek lam pan tu ciang letsong hong pia khong zong tampi tak om cin a mimal ina tel lian lo ka hih man ina, i ci bang hong panpih khempeuh tungah nakpi takin lungdam ina na zatna khempeuh a Topan thukikna Pasian thukik dih hi ci ina ken i tek lam pan ina tua teng i cian tungtung lam gen hi ning ei lungdam hi. Ana thupulakna zak nop mahmah i zak khit ciang ina tuni mopawi tungah lungdamnate ahi zong ina Lai Siangtho tungtawn in ahi zong ina siapa ina ama i hanthot nop ahi zongin, vaikhak nop ahi zongin ah, tun siapa hun a pia hi ni. Ina, a ni nong ngak kei kai ding ahih teh mawtaw dam takin ah i hunte na hoih mahmah ni. In tuni takin ah tua chairman pa siapa cih mah bangin ah, ya, Sia Mangte nupa tawh kisai kei bang zan nitak ciangciang hih bangin ah ama hun sungah hun zang ding, thugen ding, thungen dingin zong ka lungsim sungah zong ngaihsun ngei khol lo. Heng Pasian geelna ahih manin ah sia dangte hong pai lo ahih manin ah kei tungah siapa bangbang ahi zongin ah nang om thei na cian nang hi na cian ciangin ah zong sang pah ngam het lo in ah ahi zongin ah a tawpna teh sang kei leng kilawm lah dia te cihna tun a sang in a tun takin ah, ya, Sia Mangte i pumkhat suahna sungah hun zang thei dingin ah hun hong pia siapa le Topa tungah lungdamna puak masa ing. I Topa in minthanna tang masa ta hen. In tuni takin a kikup dingin ah hih hun tomno sungah Lai Siangtho mah mun khat siksan ni in ah, Hebru a lian 13 a neu 4. Mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen. Mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen. Topa kammal i simkhiat eite tangin ah a thakin Topa in thupha piaksak ta hen. Tuni takin ah hih tawh kisai in ah tawm khat kitenna thu ahih manin ah kitenna thu gen leng cin ngaihsutna nei ing. In a masa in ah tuni in ah hih kitenna pen a keh tak ciangin ah Piancil sungah Pasian in a na pat hi in ah, hih kitenna pen et tak ciangin ah mawhna a lut ma a kisem, Pasian kudai a a na zak, tuni in ah a zak hi hang cih thu khat na gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh mawhma hun a a zak pen pawlkhat om hi a, tuate lakah a zak kihel kitenna hi ci-in ah gen nuam ing. Mawhma hun a Pasian in a na zak pen na khempeuh a piansakna, tua khit tak ciangin ah, a piansak khit tak ciangin ah, a mai-ah ganhing damkim paisak ngekngek in ah, a min a lawh bangbang, a min a a kiciamteh Adam in ah a na lawh lian tak ciangin ah, tua min pen mawhma hun a Adam lawh bangbang a Pasian a na kipsak na hi hi. Tua khit tak ciangin ah thumna ah, mawhma hun mah in ah Adam tua ganhingte a kopkop in pai a muh tak ciangin ah, ganhingte pen a nu a pa a kop a pai napi in, Adam pen amah guak om ahih manin ah, Pasian in ama tungah hoih mahmah hi cih kammal na zang thei lo hi ci hi. A kimawkte in kingaih man a kiteng, kua hiam kibang a kiduh man mate kiduh ngei a kiteng cih bang hi lo in ah, Pasian a na geelna ah pen suan le khang nei ding, pung ding, khang ding, leitung khempeuh ah dim ding ci-in ah geelna tawh numei le pasal na bawl in, tuate gel pen na letthanh mate na gawm hi cih, pung ding, khang ding, suan le khang nei ding cih deihna tawh a na geel hi. Tua na na sep hi cih thupi nihna gen nuam hi hang. Nambat thumna ah, hih kipi kitenna pen Pasian in ah ei mihingte tungah na thupi sim un ci hi a, tai ve maw? Thupi sim ding hi. Bang hang thupi sim ding ci a hiam cih leh, khatna ah ama bawlsa, aman kudai a na a sepna ah khatna pai in, a nihna ah aman leitungah pung ding, khang ding, suan le khak tampi tak nei ding, leitung bukpi zel ding, leitung tuam ding cih deihna tawh a na geel hi bek tham lo in ah, Topa Jesu mahmah leitung hong vak lai-in zong hih kipi kitenna pen na thupi sim ahih manin ah, Kana khua mopi pawi ah ama kudai na na kihel in ah, tua mopi na pawi sungah hoihtakin aman na makaih in, a kitangsamnate aman ama i vangliatna tawh na sem hi a ci. Tua ahih manin tuni in ah hih kitenna pen Pasian in ah a thupi sim taktakna tua takah na kimu hi cih gen nuam hi hang. A maban ah nambat nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, hih kipi kitenna pen thupi sim ding cih a deihna pen, numei khat in pasal a neih tak ciangin ah, ama pasal mah a tawntung a a tulpih ding. Tuate numei in zong a pasal mah a tawntung a tulpih ding cih Hebru Lai Siangtho a lian 13 a neu 4-na BC sung i sim tak ciangin ah tua na gen suk ahih manin ah, tua numei pen pasal a hi-in, pasal pen numei a hi-in, a dang tawh kisai nawn peuhmah lo, a dang tawh kinahvawh nawn lo ding ci-a gen ahih manin ah, a na a kinahvawh khak a, a kisai khak leh mawhna a bawl, mawhna tawh a kalsuan ci-in na ciamteh ahih manin ah, hih takah pen pasal i neih nak leh ei, bang ci a, i zi a pasal, tua ciangin ah pasal i leh i pasal pen ei a na hi cih tua takah kimukhia thei hi. Pasal i neih khit tak ciangin ah, i pasal mah zi in ah tulpih ding. A kiteng mi peuhmah pen tua bang dan a kalsuan ding deihna tawh Pasian in ah, hih kitenna pen na thupi sim hen ci-in ah, hih tak Hebru a lian 13 neu 4-na, e-na ah na genna pen tua hi cih tuni in ah kei kigen nuam hi hang. Pasian in ah i kiten khit tak ciangin ah, pasal in ah zi it ding, tua ciangin ah numei in ah a pasal thu mang ding cih na hi ngeu hi. Paul in hih Efesa Lai Siangtho sungah a na genna kammal pen man mahmah in ah, tua tawh i kiten tak ciangin ah nupa kikal ah tua pen i zat ding, Pasian tung thu ngen ding, ki-ap ding, tua hi leh pasal in pen zi it ding, tua leh zi in ah pasal thu mang ding cih tawh nungta hi lehang, Pasian deihna a tangtung ding hi cih. Tua khit tak ciangin ah thu masa i gen mah bangin ah tua bang dan a i kiten khit tak ciangin ah a nung ah suan le khakte neih theih ding hang a, tua suan le khak neih theih nang Pasian i deihna a tangtunna hi in ah tua tawh mailam hun i innsung hong kilamto ding hi ci-in ah tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Hiam cih leh innsung vai ah ahi zongin ah khat veivei khanglute in lei le ha zong kipet thei a cih mah bangin ah thunengno khat tawh khat veivei kibuai kha thei ahi manin ah tuate ah pen khat le khat kitelsiam nadingin thungetna tawh mapang ding, tua a cian piaksiam zong a cian pia ding, tua tawh kalsuanna hih tak ciangin ah Pasian deihna bangin ah innkuan sung hong kilamto in ah suan le khak tawh kinungta to a Pasian mi minthanna a kilangkhia nupa innkuan, innkuan nuam hong suak ding hi cih tua gen nuam hi hang. Tua meng tuni in ah kiten ma a i kiten zia ding le kiten khit tak ciang nuntak zia ding khempeuh Lai Siangtho sungah Pasian hong gensa sitset ahi manin ah Pasian deihna banga thu ngen a ki-ap a Lai Siangtho bang i nuntak theih ding. Tua bek kalsuan theih leh Pasian in ah ei mahmah thupha hong pia in i ma hong vangsak in ah i dau hong paisak in ah lawhcinna nei in ah Pasian minthanna pen hih bangkua ah ei bangkuate hong kilang ding hi cih tuni takin ah hih siamangte kitenna huau in ah hanthotna tomno tua zah a gen hi ni. Gennate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hei, siapa tung panin ah zakna phuai Lai Siangtho tungtawnin ah kitenna tawh kisai hong gen khit tak ciangin ah tuni tawpna lam hisak pah ni in ah i dan hun ciang hun khawng va sausak le hong kipakta lo thei ahih teh ci ni in ah i tawpna lam hisak ni in 240 labu sungah innkuan ki-it leng cih i tutsa mah in sa ni in ah, inntek a ding thungetna hi zongin ah, thungetsakna hi zongin, ankuang a ding hehpih phatna hi zongin ah, tua siapa in ah i tawpna lungdam kohna tawh thuak khawm ding hi cih tu. Innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng, aw ging khempeuh lungdamna, aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, bukno khat sung zong nuamna, khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng, huatna etna om lo, etna om lo na, innkuan ki-it leng, ki-it leng, i paina tengah nuamna, i paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, khempeuh lungdamna, lungdamna ding nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, Pasian zong innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Vana om kote i nuntakna tu ciang dong kipsak kong biak uh Jehovah Topa Pasian. Pa aw, nangmah hehpihnate kicing in ah Eden huan a nangmah hong khunsak khawmsa nungzui in ah tuni Topa Pasian hih inntek bangkua sungah Sia Dong Mang te lawmta pumkhat a suahna hih munah om kei phial mah ta leh beisa ah Topa America gamah Topa Pasian amaute pum a suahna tawh kisai in ah ko Zomite ngeina a om bangin kipi kitennate ka bawl uh a, zanin vai khempeuh gualzawhna nong ngahsak khit ciangin Tuni tak a min Topa Pasian nangma min tawh Topa biakpiakna nangma min tawh Topa Pasian aw zang theihna thupha nong piakna hun khempeuh tawh kapnate uh a ban a ban tu ci ciang gualzawhna nong ngahsak nangma hehpihna hi cin lungdam thu kong nangma min kong phat masa uh hi. Tuni Topa Pasian nangma mai-ah hih siamangte lawmta Cing Hoih tawh Topa Pasian aw pumkhat a suahna nangman na thei a, hihte khempeuh nangmah i hong gelsakna le na thupha hehpihna hang hi cin khatvei nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangman thupha pia a, amaute mailam nuntakna khempeuh na makaih manin ah Topa amaute suan le khakte nei bek tham loin ah hawhna ciahnate thupha pia a, sepna bawlna thupha pia a, khut mual khe mual hong siamsak inla nangma thupha tawh cihtheihna daupai lawhcinnate hong piaksak ta in. Ta un nangma thu ah zong Topa kipia in nangma deihna banga nangma minthanna a kilang kisak nupa te a suah nadingin ah nangma kha tha tawh ma hong panpih in cin na hehpihna kong ngen uh hi. Mai lo neu bawl sen amaute nuntakna na makaih manin na thuphate sanga leitung thupha vantung thuphate ngah a, tua tungtawn lungdam hong ko tawntung siamangte bangkua ahi nading le suan le khak tampi tak mah tawh nangma min a phat theih dingin ah nangman kitangsap na sak bangbangin thupha hong piaksak ta in. Mang i lampang pan hi ta leh Topa Pasian aw Cing Hoih i lampang pan amaute tavuan a neih tuaktuak zong hoih taka a sep zawh a bawl zawh kim nading uh zong nangman pilna siamnate zong hong kuansak in cin na hehpihna kong ngen uh hi. Nangma hehpihna tawh hih amau nupa pumkhat a suahna hangin inn lama om nu le pate, veng le paam le a khuatuite in ah lungdampihna tawh Topa Pasian nek le dawn ka bawlnate uh zong tuni tawh ka maban uh ah nek ding dawn ding dinmun ciang nong koih man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. A piakhite khempeuh tungah nangman thupha pia, amaute sumna baina hi loin ah thupha kongte a kihonna a suah nadingin zong a pia khempeuh tungah na hehpihna thupha hong tungsak ta in. Tuni hih bawlpawi a Topa Pasian aw a pai na tate khempeuh thupha hong pia inla, ka nek uh ciang pumpi ading sung le lai tawh kilemin kote ading thangtha na thadimna nangma sungah malhna si le sa i deihna tawh kituak a nangma sungah lungkim lungdam kipatna suan in ah thupha hong piaksak ta in. Nangma hehpihna tawh hun khempeuh nong makaih a, hun sung khempeuh buaina nawngkainate om in ah nangma hong khawmpihna tawh gualzawhna nong ngahsakna tungah lungdamte hong ko in ah, dianciang ka nek ding uh an le tuite hang nangma min phatin Topa Jesu Khrih min tawh na hehpihna panin ka nek ka dawn ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hello, hello. suan hong len khe. Vun vei zat tang tawi, lim bang hong sum hen. Bang hong len Ka dulvin nei pau hi. Saizang a ka dulvin a sia hoih pen. Pai dong an thukin. Si bang e ci, ama gen lo a kisi te. Gen le. Tulvin hoih a neipi pen hoih pen ama. Hi maw? Kam suang, kam a buang. A za nei na ma ka de. A lian pen ama. Sima sa di sin na nung la a thei. A si di te na gen. Ama. A te wa te ka gen. Wa. Ngai nung a, a yong yong. A yong, a yong, a thei bung. Tulvin hoih pen di. Bang khat bak hi. Inntek uh a si lo. Hi bel tawi man hi. A hei kek kak mahmah. A pi da mi na ti hi ei. Hai zu khong. Lun Bualte nu ta hi e, a ta min Kual Suan Khai e, a pa bel man lah peuhmah tai zuhzuh. Hi bel maw, hau in i zong ka na mo khak dekdek uh in maw, tangvalte hong paipai. Hi maw, niang tawng ei, gol ben ban tua, ngaknu ben ban tua mai ei. Hi nu in maw, zing khawng tawh kibang vet lo pen maw, hoih semsem. Ngaknu semsem hi ve, musak nuam tak nei a takin. Maw, u Don hi ve, nuih lua. A na tan dekdek hi ve. Bel sakuang a buai lai ei. Om thei kei, man thei nai kei ei. Tu ciang kua kisam lai. Nga le le. A thaw lo. Maw, na pi hi na maw. Na pu bel ngap lo pen. Ngap lo pai zo kei, na pi hong pai ei. Ciang. A nau, a nau dum pen ci e. Sang den ciang ei maw. Tu ciang ma la nung a. Ma nau pen, ma nau bel a min mang ei ta oi. Ciang Dei Kim. Hi ma hi e. Dal Sum Kam. I he. Sen Don ta hi e, Hau Nang te ta. Ta thum tak nei kin liang ei. Hi Sen Don hi e. Ciang ma la na nupi, ei na nupi zong zing khong tawh tu. Ong ngaknute bang ong hoih semsem khong. Tangvalte bang pai latlat ci. Ma bel nu khan hi ei, hoih tia dua peuh mai. Ciang koi ta ma. Kawm Cing hi ei, Kam nau, Nu Cing ta, Nu Cing pai zo lo mah te. Nu Cing bel Tedim a ka na paina uh ah pai na, tuni pai zo kei ei. Tun ma, tun kua. Tun ma ma. Ma bel, ma Lung Ngaih Man. Ko beng te zi bel hi ei. Ta nih nei khin liang ei. Dem bawm no zong. Maw, Nu Mang diat duat hi ei. No sang bangin sang zaw liang lai vak ei. Ngaknu peuhmah ei, tangval ten sut dedek ei. Thang Kuan nu ei. Amau maw a ci uh hoih ngiat in maw, Thang Kuan nu le a pa maw. Mali pan ang ciahciah thum tak sual tingteng. Ka ciang a koi ta, zoma, na nau min bang ei ta lo. Mong Liang tu maw, na papi tu hi va kei. Ciang ina tua nungak no pen. Ma Thang Tuan na ma lo ci ni, oi sei sai peuh mai. Thang Tuan ni ei tangval peuh mai ngaknu ten. A zawl helhel i amah leng lo ngaknu ten a leng lo i. Hi ve. Nute, ute, dan teng tua teng hi va kei le. Behte le, nupite. Thang Sang. Tukum tanna ka hi ei. Hial Muan Sang, Tang Muan Sang hi ei. Tan nih ka hi, tangval peuhmah a khatna bang ngai ha lai peuhmah hi. Tawi man bel World Vision te la sin din pai na, la siam te la kha pai. Ciangin ah tutumin ko bangmah cingthak lo ahi hangin ah bawngno khat tawh umang zi nei. Pa Kham a om lo hangin ah pai ma khuai kha in bang lo khat ahi a leh, ganlo khat peuh na zang in cian vai kha hi a cih tak lo ahi hangin khat ton lawm hi ung ei, ahi bang a kon hi ahi hangin ah, kon nuampi man uh hi na, leiba thang ba tampi tak tawh vaihawm hi ung ei, no mahmah inn suan le inn muan man a, na vaihawm hi ung ei. No mahmah in theisiam ko. Ka teng cinin. Kawl nupite koi a om lai. Kawl nupi na, Kam Leitung nu hi ei. Bye bye. Ya. Tanu khakte hi ei. Kawl nu. Tanu pa hi ei hi. A lai set peuhmah ta zan hong kimumu hi ve. Ka zi hong pai deuh. Hey. Paul Suan Khai. Ye. A Pu Mang hi ei. Mato. Mato. A Pu Mang ai ve. Amau lim a kinungta hi e. Ong, maw. Kilungdam mahmah. I khua ngeina nek dawn kham i ngeina hi maw. Ong ngawhsak vet kei bo. I ngeina hi. Nanu e. Nunu e. Mihaute tawh na ci bang. Mihaute tawh na ci bang in. Mawtaw khawng ka pai tuk pai tuk na ka kuang in a. Nuam gawp ngeingei ei, nuam peuhmah ei, Topa thupha ei, mawtaw. Pai takin a nam khawm thei un la, tanu tawi tapa tawi in a um un la. Panin a zomzom in hong hi un la, khat khit khat khit ah kum sial in a ci dan ding in a. Hong hanciam maw, ko minamte lah. Ahi ci khawng ei, no mah tek thalak kha mah, nuam hi a ngei, nuam peuhmah ngei. Pa Mung le a makpa. Dalpi le Pa Mung mi zan e. Pa, pa pi e hoih tei mah liang zan e. Ip la lai le ya. A pa bang nap mo koi lam mang thei tuak kei liang du kham kham ei. A nop mahmah hi U Mang. Ei thei bang bang kivaihawm in a maw. Naute tate na. Nangmah man hanciam un la, i neihsa bangmah. A nute na pa tam te. Ai zong, gangno khat, gangno khat tawh. Ina, thungetna khat le, gangno tawh. Ngeina bang tawh khat ngawl hi. Tu, no zong thungen la kong thu na ngen. Lungkim huai lua mah tawh pam. U Sawm aw, U Mang aw, lungkim lua ung, lungdam ung. No vangin mipi kitang kuam. Na pa Mung nong ka ku dang ciangin an tang i khat le khat tawh, sum tong khat tawh. U Mang, U Mang, U Mang aw na mong poi nuam peuh mai. U Mang aw na mong poi nuam peuh mai ci ve. Ci ve. Na thei ngei na le. Na tong lai pha ko ngai den. Lungdam mahmah ei Dong Mang. Ho buang men maw. Te hi ei, Pu Lian Zi te, leilung a Pu Lian, Dong Lian Zi. Nong hei, nong theihna mang. Dam maw, nong hiang hi tua. Dam peuhmah ngei, kai peuhmah ngei. Kidam ludam in na hong sem bo. Pasian in thupha hong pia ta hen aw. Hi tu ciangciang Pasian nuntak na hoih pia ta ngei, mang aw, kawk mahmah i ngei. Mung Lian Lam, Mung Cin Tual tung ta hi e. A gilo mahmah e. Hi a nei khin hi e. Hi a nei khin hi e. Ya, Lian Nu Mung Ngai Lian Ni Mung ta hi e. Lai a, Pi Pau Cin Sung. I pa tu hi e. Mung San Mau pa Mung ta hi e. Kei na dam hi me. Ta hi a, kingaihsun lo nang mai nong me a, mi tawh khawng nong phak ciang nong mak tekin nong don uh ciangin na dam hi ngei, ko buai nuam na dam hi ngei. Nong zong hong cidam un la, na tampi hong nei un la, inn lam khawng ko mah tek mah nang man hong van van lo mah. Ko ta thum na nei ngei, tapa thum ta na hong nei ngei. Ka lung na pi. Hei, nang a ciau ciau, kikaih khop diam sa e. Sa khop teng in ai ve. Pan e. Lama teng zong e. Cim ngua, na ho cim ngua i, na nu khak te man lah peuh mai, buai thei peuh mai, tuma buai te. Nuam ei, nuam ei, nau min nuam i ngau ma leuleu hang ei su. Uma, na khut tu ci dia dua kei. Uma te nupa nei ang tuna tungpi a, min nuam leuleu hang ei. Tungpi a, to tungpi a, to tungpi a. Na khoi lua hi. Pau bo, pau bo. Mama, ui, ta ko mo. Mama ni. Mama ni hi. A na tai sua lek lek hi. Ko nu phal ta pen a kingai mahmah. Tua pen a nupi ai. Na saka, saka. Ko a kuan lamte ahi zongin, inntekte ahi zongin Topa bang, tua kipanin ah hun a pia hi pah ni.